Oi, leo mai se mau me la fionga le tua ni tai au e. Fa felo iai ia le nu o le tua po le fa na o le tua ni sa pati. Le tua. Tai miuma. Le la o le tua. Salamu le lima o fidifidia ni tai au e. Au mai ai se mau e fa felo iai le pa ia o lau aingo le tua le ni sa pati. Mailon faitawina vivia tu ia o tau ia Iova. Wala watu ia te ia I lona suafa. Ia o tau whai loa atu I nuu o ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pe senga ia te ia. Talatala atu ia o tau I ona wawenga o malawa. Ia o tau mita I lona suafa pa ia. Ia oli loto o e sa ili ia Iova. Ole vi inga lea malwhawhitai le tua I le nei tai au. Awa o lea ua whai mai le whai salamu o le tua le nei tai au. Ia oli, ia mita, ia oli loto o e sa ili ia Iova. Te lolo su mai le nei tai au, malau sa vali mai le nei tai au. O tātou o tangata e oli ia Iova. Awa, a tātou tō manatu I tiute ma whaiwa sa puno wa iai le whanau le tua le nawa Iaso. Sa iai le mātui ma le māngau. Sa iai whalawe lave, sa iai le malanga maliu maleoti. Ai ale nei tai au. Wo tātou wo mai e oli, ma tātou fia e whafoi le vi inga I le tua. Ona o le alofa mata lasi o le tua le soifua mo le tātou wola. Ona tātou whaftai o le alofa o le tua le tai au, pēr tātou manatunatu, I le anga le lei, whai pēr o lo tātou atua iai tātou. Sa e tō whale pō ma tātou moi. Sa pei tātou on tangata ua le aise whamoe moi. Ai ala nei tai au. Le maleifo mai ma le su mai le nei tai au o le a inga o le tua. O le alofa na o le tua lo soifua nei tai au. Wa sa tātou le ilope tātou te ala whai di nei tai au. Ai whaftai I le tua. Ua ia tai mai o le soifua ma toi ma moli mai lo tātou wola. I le sa panti pa I o lo tātou watua le nei tai au. Whai ei leo le nei tai au e, whai ma. Fufonga tau moli o le ainga sa uta nei tai au, tō fia whapitoa. E tātou tai tanga luenga o le whaletolo, e maiso le au whai ngā luenga, tai ia, le aunga sa I le nei sa pati. E mo moi mea umana, tātou whawheloi, ia ma whatalofa I so tātou tai au le tātou ngā luenga. Manatu nei tai au e leo lala mai, tātou tai o sila fia ma tātou I loa. Le mafuanga o le mwhai ei on tātou mafuta le nei sa pati. Ona o tiute ma whaivo le ngā luenga le tua. Mo le mwhai ei on nofo ia su mai ei le tātou tai au le nei tai au. Ai fia le loto le nei tai au. E iei le tatalunga o lo mawalunga le au le tua e lon soifua. O le tātou tatalo whai whaatasi na I aso uma, ma taimi uma la soifua mo le tātou ola. Tātou tutuina atu I le tua la na ona, tai au le tātou ngadwe. Ia alofangia e le tua lon soifua, whafua loa lon soifua. Wha I pele mau ia te ia. A wale tai inga o ngā luenga aso fitu sa moa tuto tas.
Ya fatalo fa tofo ni tayal tinal tatu ngal wenga. Tu ya tiana ya maise ole no falo ni tayau. Fatalo fa pitol ni tayau te loa ole e lunga le el tatu sauninga ni sapat. Ile no fa komiti ya wal tatu ngal wenga. Mai lawa le autostusi ole te oloa mai se foi o lua faletua nei taiau. Fia le loto e o whalofa mwhatalo whātu le nei taiau. Whatalo whātu i tei tei mta ngaluenga e fia o ngaluenga au au. Mai lava i Amerika se i a pā ia Samoa. Fia le loto e whatalo whātu ma o whalofa whātu le nei taiau. Whatalo whātu le nei taiau i le mamalu o le ainga au kilani nei taiau. Talofa. Ya fatalo fa pitol tatu tei tatu faltot sunga ya pasta va ai palas ma lol se fo mnuia ma lol fatu to va ma lo yo tute ya el tatu nunga ele fa ngofie te ingal tatu faltonu talo ile tua ngal lele tua lo se fo fa pele mau vai le poto mala tamai wa tute ma fai vol ngal ngale tua va lo nei se fo mnola mai se faltua Patalo fatu te tamtanga luenga pasta meki solai ya malfaltua pasta foa vai luanga malfaltua le taiao patalo fatu le taiao patalo fatu ia lo fainga luenga no fa pastas mai so to faltua sunga fa fenga sinia kol tatu ngalwenga ya kilani nei fia le loto e patalo fatu le taiao Patalo fat foi sanga ya wao mo to faltua sunga to ina tai to ina tatum tanga luenga tolu mai sala no fato ina ya fia yo folofa mo fatalo fat ni tai fatalo fat foi i matua e tamama tina matual tatu ngaluenga ya oi o la to ia o lo no futalo matu inatu ile tua awal menui o tatu ngaluenga o vala unai so fu mo tatu wola ya ni ngalo ni taiao fatalo fa pito tatu TMI te lo ya o le fa fong mai tatu TMI tatu mafuta le sapat ya fia loto fatalo fatu ni taiao pa pe foi tatu TMI lo fa malanga i Samoa ono le taua a mai se o la tu vala wina i o le tua mo lo fina ngalo ya fia fa felo ya tu le nei tai au ya ole fa felo i mul fa talo fatu inisio asia tato nei sapat lo su mai tala mai mas fo lo fa fong mai lungo le nei sapat i tapo ingol fa na ole tua ya fia o fo lo fa ma fa talo fatu ya te o le nei tai au ya la tato am teina tato sau ni nga lao ngasan ni tai au i le vi inga lua se lau tolu sfun ma le lua le vi inga o le tua e talai tatu au ngasan ni tai au whaftai.
Tato wifon fa maulalo le atole talo. Le tuaelo mātou tamā, le o fio le langi. Le li o le file mū. O le tupu sili sili e ifo umatu ai tu le vai o tupu umo le nei lalo langi. E pa ia lava la wa fionga. Whawhitaita mā i le nei tae au lo sa pati manino. Le tae au lo sa pati tutoa. Le sa pati mua o le nei fo i māsina e fitu ai māsina o le nei tausanga. Ona le ngungu leo mātu tangata le pale ali i o au ngā luenga. E au na whaafo i le vi inga i sula ina ilo alofa malo wanga lei. Wa whaapea na furi whao ai waa mala ai whaa ai mai waa manu le nei tae au. Wasa tau mati le ete pe mātou te au lia mai le nei sa pati. Ai whaafitaita mā. Wa mātou iai le alofi lima o le alofa tūnoa o lau wa fio. Ai le utua lima o le whaanoa noa. Whaafitaita mā. Ile nei tae au lo sa pati pa ia. Wa mātou o mai mātou te nono manu atu i lau wa fio. O na lo wanga le lei ma lo wa lofa whai pea. Le tua. E ui na mātou le whaatasi ma sio mātou taitai. Na o sio mātou tina ia tiana o lo mātou whaatasi. Au sila fia e lau wa fio. Whaafitai o se taitai e toa le loto. O se taitai e loto tele ma lofa i lau ngā luenga. O na whaafitai le tamai lo wanga le lei si ese. Tele o tu ua unua ia te i mātou. Whaafitai tamā. E ono lava aso na e tu inga mai mātou te ngālulu e ai. Ma whai e mea mātou te loto i ai. Ai tasi le aso na e whapaia, whaamanuia ma whaasa mātou te ngālulu e ai. O le sāpati lea e iloa i whailonga i mātou malaua fio. Whaafitai tamā i au whaamnianga. E le mawhai e upo o na whaamtala inga lo wanga le le fusia ma le tamau a inga. Wa ele wa ai o mātou leanga mo mātou whaalitonu. A wa whaapea o na lilingi o whaamanuanga i a inga taitasi o mātou matanga lue. Whaafitai lava tamā. Pe alula le nei tae o mātou whaafitai. E le taitai na lanu e sula ina ilo alofa malo wanga le lei a te i mātou. Ai o le whaafitai e sili o le tāua. O le taulanga le tūtasi Kalvario, lo walo pele leo Yesu Keriso, o lea na maliu fua i lunga le sātaro, ina ia mama ngalo i mātua lau whanau. Ta mai le nei tae au o sisila mai lau fonga i fonga lau whanau. E ia na pona mo na ila. Na ona mātu tau le mamalu ma le sisili ese o lau wafio lea li ie. A o mātu ntanga te tumu le pepelo ma le angasala. Ma le whaamaoni i luma o lau wa fio. Ta mā te talo le e whaamangalo i mātou. Whaamangalo lau i whonga nei. Te talo fo i ta mā. I lo sa pati pa ia. E ei taimi mātou te le a to ai li tau singa o lo sa pati. Mātou te whaatamala ai. O na mātou tuli vai le lau wa fio ta mā alo whaamangalo lau whanau. Whaamamai mātou e ala li tau tupa ia lo walpele o Yesu Keriso. O le na maliu lava i sātaro ina ia mamama ngalo i mātou. Le nei tae au ta mā whaafufonga la wa fio. Mātou te le whaatasi ai mali mātou taitai. Tu ina atu le nei tae au lo sa pati alo whangia fua im whaafoloa lo na soifua. Wa matua lo na soifua o se whaafeangainga e alofa i lau ngāluenga. O na mātou te talo lea, iai leanga le lei o la wa fio. Ai mai se tinga ngā luenga manofo ialo. Te talo fo i ta mā. Su i sunga whaafea ngainga, whale tua maa inga ta itasi o lo whaafale le malu. So o se whata whaitau langa. E asuina la vai leo la te talo ia e whaamanuia ia i lato. Te talo ta mā. Wa amatalia sau ninga o lo wa. Lo sa pati ala lea o ngasā. Mātou te mana o mia lava lea nganga pa ia o lawa fio i to ia le malu nei.
Ina ia mamana mapa ia mea uma mātou te whaia i le awa ma le mingau. Awa na o le whaatau nuu le tua lo mātou tamā. Ta tālo le iai le anga le lei sauninga uma o lo sāpati. Le tua whaatasi mai. E whamanuia i le o wafili mai e la wafio le nei tai au. E a mai ei se whi au. Ina ia whaamalo si ai o mātou tangata ina ia su ai o mātou vivi. Mātou te au na mawhaia lo lava whinangalo. Whaamanuia a matailo na au se ia o le alofi o na vai. Whaamanuia whaafonga lo nuu. A matai manuia sa pati nei whaai ui le manuia. Whaaftaita mai lo whaafonga mai. O no lo lava swafa wa ole mawala awa tuai nei. Amen. Ia o le tūla māsani fwele nei o le tō laulawina o ripotia o ngā sāta itas. Ia e peitai. Ia le tau nuu mai tātou puletini o nei sāpati o na mātou whaamalu atu lea i le nei tae au. Ia e tō te le i whaafonga e se le sona nei sāpati. Ia wa iai se au whai pese whaapitoa o filifilia o le ala tō langiina se vi inga. E ta tala ina ai lau whaafonga i le nei tae au. O no wala au atu le awa mal whaalo al tele, le au whai pese, o lo tau awa noa wha auro le nei. Whaamanuia le tu e la o tau whaafonga. Ai mai se leo lau whai pese, o no Yesu whaftai.
suafo Yesu. Amen. Malo lau fai pese, tu sai mal nei pese saunia lelei, talai nai lau whaafonga le sona nei tai au. Tātou fulfulanga whaamal mole vasenga al whanau, ia o tua i ol tātou hole whai e tātou vasenga. Ia o lo iei nei whale tua, ia Teresa, ma Nancy, matai, ia o tātou whai a onga nā nei tai au. Ia o fulfulanga tā ua le whaamal mole taitai o a onga sā, le ke ona taitasi, whaamal mole pen whainu tau sua tutua le hol, ia e tuwhai nai tusi a onga nai whanau, whaaftai lava. Ia, te lo le ua tātou o mai le whatu tātou o ngasān ni tai au. Ia nau palawina leo ona le tua, leo tō fia lau whenga luenga. Ia awa le tātou le sona ni tai au. Amatai nari tātou, amata tātou talo ia on tāpetu e leo tātou whanau mo tātou o ngasān ni tai au whaftai. Lo whaftai atu le tai au le awanua umwhai o na umaua. O le foi wa uma o na whantalo whātu ma whawhero i atu le a inga sayuta o le na tai moina le lo tātou a inga e whawhero i e lumo le tua ma le whaafunga anga le langi. Amen. Ia vi ia le tua mātango fia o le whanau o le tua le ngata o tātou o mai whātasi. Ia mai se foi o le whawhilo inga mātango fia na fia ngai ma le o sāsunga le tu ina ma nei whale tua. Ia vi ia le tua le tai au. Whaftai foi lau whai pese sunga le tu ina ma le pese mātango fia. O upu ia e tā ua whamai ia e iloa. Amen. No e mo umal tātou sauninga le whamantunga le po na po. A e le tā ua nā pe a o na e sila fia ma te lelo tātou iloa o le tua ma le awala na ia fantatia ma le whamantunga e whai ma whamanatunga te whamanatu mai ai le soifua ma le ola le tangata tulo ia le taulanga na saunia Yesu ke viso i Kalevario. O le mafuanga na a o na o iloa ma e sila fia mao el tātou iloa. Ia ona tā ua lea o le wala aua lea tua. Ma lo tātou ia i tonu o le upu monia lea tua. Amen. Ia o le tai ala nei o lea. Pa il feau mai o le mau o manatu e whaautu ina ia le tātou le sona o le tusi leo. Luar kon nito lo nam tā upus futas. Le leo na tātou whaitau whatasi ai e paingofia foi o na whamtalaina le tā ua le whamtalanga le apostolo Paulo.
Awa ina ia ise vai ngai teu lo fina ngalo mo tatou lotu. O te le sona lita au le lofa wai a tau ase lofa ina tele o tatou. Amen. O manatu foi o te le launga le sona fatua tua. Ia wa a tau foi tangata fatua tua o le maua ya tatou. A na no te fa manatu wa le mea mole mitanga le apostolo Paulo. O fea na wina atua o ia. Makedonia, o fea lava Filipi, so se vaenga o le antu Asia. Na tuina ati a ele au na le atua le apostolo Paulo mal taimina. Na tau a mata mafatu wa ia kalesia. Taimi o le tau afuafuaina o le tau ati na ina o le tala le leima le upumoni le atua. Ma le mea lo mita i foi tangata Asia ia. Ai o le taua ia o le whamtalanga le apostolo Paulo le tai ale nei. Ia pea tātou foi tau whaatasi ai, a foi e. Te si sila lau tuspa ia. Ia o mana ia foi, a pea foi tau whamon ia. O akaia, e mita ta ngata i mea le tino. E le lei o lato loto. Fa fena fa maoni, e te mana tua le taimina, e le onge foi le Jerusalem. Ai ele ima faina matua fi nau ele ngata o Makedonia. Ai o ele ai lea pole tu malo lea o akaia. Fa itau ele famtalanga al tuspa ia na matua ele i mamaya i lato le lo lato wang le leima le lofa. E iai o lato loto le i tino. Al favelave e fale ma lossi tele i lato le i le talitonu tele i mea le apostolo Paulo ma le talaina o le finangalo le atua. Ona manatu leo Paulo o ia le ngata na ui mai le fatua tuanga le tino na ia te ia me uma. A o mafau le apostolo. I le vala au le atua na vala au ina ia. Pa mesta to amen. O na moli maule o Paulo fai mai. O loo ia te au le upu moni a keriso. E le vau ia au i le nei mita i nuo a kaya. E uia i le mitanga o le nuo a kaya i mea le tino. Te leo mea la tau te maua. A o leo fai mai Paulo. A o ui ai a kaya. Se le aise mea e sili no mita ai ona o loo i a te au le upu moni a keriso. Epa mastatu amen. Ele aise mea vau i ai au. Ele aise mea e tau fi ai lo mita i a keriso. Pe a ova ai mea le tino aisea. Wava ai le apostolo Paulo le tamau ainga. Wava ai le tele o mea maua le nua kaya. Wava i atu. O tangata e iai o latou loto i a keriso malinga luenga. E iai o latou loto i le atua. A o le whalavelame. E mita i mea o le tino. Mas tato amen. E alu a tolo latou mita. E sa ili ai mea o le tino. Ma fuanga na umol maua le apostolo. Ma whaamatala le apostolo Paulo nei. O loo i a te au le upumoni whaafetai a Paulo. E le whaapeua maua e Paulo le upumoni. Ona manatu leo Paulo i mea le tino. Te mantua le whaamatalanga a e whaitau le tusi o Filipi. O lona mta upu e tolu. O loo whaamatala mai e Paulo i a Filipi. Filipi sa ia te au le whaatua tuanga i lale tino. Te le mea na ia te au. Ai ina ua o maua keriso.
Ona o manatu lea, ota mea umai atea. Wale o to e tāua ia te au, o mea ia e tāua ia o tau, ma mea ia tau te mita ai. Ina ua maua le apostolo ke viso. Ma fuangana whamai, o loo ia te au le upu moni, a e whai tau le luar ko nito o lona mta upu sputolu. O le whai po e valu whai mai le apostolo. O loo ia i mātou le upu moni. Whai mai e le mawhaia. A wā o mea e ta tau na mātou whai. O mea ia o mātou whaia. Tanu wai loa le apostolo Paulo le upu moni. O na whamela le apostolo Paulo. O mea e ta tau na mātou whaia. Tanu wai o le upu moni. O mea ia mātou te, o le ale mea whai mai ai le upu moni, mātou te usi tai ai whai mea langa, o mea whai mai le upu moni, amen. E mita ai la apostolo whamai, e leise mea tasi, e mau i ai, lo mita. Pe o te ma ai atu i mea le tino e mita ai akaia, a Paulo lea, e le aise mea tasi, e mau i ai pe tau fi ai. Lo mita le upu monia ke riso o ia tea. Fa pena oi mau, pe amasi tatou amen. No e, a ise mea tatou te mita ai. Tatou te mita ai le vala aua le atua i lana upu moni. Awa ana lesea noa le upu moni, o te lei loa. O te le mawhai fo ina o tu lai atu no mai nei. Amen. Le mawhai fo ina whao ngai le atua loso i fua ma le tātou ona. A o mitanga ia ne le au na le atua. Aisea, e tele ma tele taimi e mita ta ngata i meo le tino. Ai tā ua lo tātou mita le upo moni. E le mawhaia la e meo le tino. E le mawhaia e meo le olanga nei. E le mawhaia mea le soifanga nei, ona vau ia i tātou. E ala i le mita le upu moni a le atua, pēr mas tātou amen. E whai tau le Roma i tolu rusu fitu wha mai le apostolo o le nei, o i whea le mita. Ua vau ia. I se whea tu la fono. O le tu la fono i ngā luenga ea, e le ai. A o le tū la fono le whatua tua. Pea mai statu amen. Te mantua le lua vaenga sa maua ai le amio tonu. Se ngainga tuai. Maua le amio tonu e ala le tau singa o le tū la fono. E sa o pese. Sa maua ai le amio tonu. A le whea ngainga fau. E te maua le amio tonu i a Yesu. Ina ua e alofa ia Yesu, ma e whaatua tua ia Yesu. Lea ua maua ai lea mio tonu. Lea la whamaila apostolo Paulo. O te mita aisea, ona o le tūla fono i le whaatua tua. O le whaatua tua ua whaalango lango iai, e leo tūla fono, ai ana lesea no le whaatua tua ia Yesu Keriso. Ua tau wā mio tonu wina i tātou, e ala le whatua tua. Amen. E mita ai la apostolo Paulo. Ai se ai mita ai. O te le whaia se mea e tasi o nā mea. O te le tusi atu foi nei mea. Ina ia whapea ona o whai i a teau. A wae le lei ina o woti. Ai le anga ina whaalea o ngā ina e se tasi loo mita. Ina ua ia maua ke riso. Pea mas tātou amen. Ina ua ia maua le upumoni. Ina o te mana o e teu lo whirangalo. Taimi umai te a ngai mai ai i le ekalesia leo wala wina ai o e mao. Ia e mita ai le upumoni. Pea mas tātou amen. Au e te whanoa noa. Aua e te manatu. Po sao ele nei me o te alu ia. Aua ne whaafisiri ngia i lo whirangano.
ia aua fo'i ne iai se mea, e vau ia ai lo mita le upumoni, lea na wala au ina ai le kalesia le nei, pea masitato amen. Aua, o lau whaalongo o lau wa ai, i mea o tūlai mai, aua ne i a vea mea ia, e vau ia ai lo mita le upumoni le na, le ana e whaafonga mau whaalongo iai, e le ngata o Yesu le upumoni, Ioane su fafa i peono, o le fionga le atua, Ioane su fitu, le tu la fono le atua, salamu e se lau spruiva, au se lau fas fulua lona fai upu, ia e mita ai, ia tatou mita ai, aisea, e le leina oti, upula la apostolo Paulo, a leanga ina whaalea ngā ina i se tasi, ia loo mita i le upumoni ole, au tūle o le tātou le sona le tae au le nei, aua le vau ia e se tasi loo mita i le upumoni. Aua nei vau ia. Aisia, wa iai tātou le taimi wa milo whaatasi, pe ola whaatasi le seito ma le titania. Pea mai tātou amen. E matua whainga tāna ta pere titania. Ai whamale upo Yesu, tupu lua ai, se i o le aso se selenga. A ola na taia lau whaalongo, pe taia lau sisila, taia lau waai. Mo tātou mana tunatunga, ona whaalea o ngā ina le upumoni lea nā leina e sa lala mai ma outula yatu. Amen. Ona whaalea o ngā ina lea, o lo tauti ngā i le upumoni lea tu. Mafuanga na whamai Paulo, awa mātou te le ma whaia se mea, e le ta tau male upumoni. Loko ni te su tolu fai pe valu, a o mea e ta tau male upumoni. O lona winga, o le ale mea fai mai ile upumoni, ile utato ile upumoni ele atua. O mea uma fai mai ile upumoni, e tatou te muli tai ai, pea mai stata amen. E leise a ngā o te sau o whaalongo le upumoni, ai o te luatu foi fafo, o te whaalongo foi lesi upu. Ona a maida le upu nao, vai ai. O te luatu foi o te wa ai isi mea, e a tilia ona o vai ai, ai ua ngalo ia te au, le tele o tau sanga. Na ala na o sau le ngaluenga nei, na o whaalongo i le upumoni. Bea mai stato amen. So o taua nei i tātou, aua nei i vau ia lo mita le upumoni, i lo wa ai le stangata. Aua nei i vau ia le nau o lo ai ngā le upumoni, i lo whaalongo i tala. Pea mai stato amen. Mai tala se tasi o sa una o whawhetai, sa o mai ile tei tai whai mai lan saunuanga. O sau o te fia i lo se tala leanga o lela uan. Te mana o te halu ma se tala mauti no al tatou whamasinonga leanga o le. Mea lewa iei. Wa matua i e o ia matou sa mua matua i. Ien whamatala le iei. O mea ia tau te whaalongo te lunga whamai malo mātou. Ia nā mea malo, se o mea nā tamiti, se ma stato amen. Nā mata mea nifa masinonga, se o le whaafonga le atua, o le ai malo a tātou, pea ma stato amen. Ana le malo tātou, o le toilo lotu tātou nei wharsa. O ta puni le tātou pā, o le eise mea tātou te o, a le atu sisila iai, aisea. Mita ya Yesu le upumoni. Aua na i vau i ai o se tasi. O tala ma upu whamatalanga, o mea te sila iai, aua. O mai la apostolo Paulo, a iai se meu te mita ai, a o iai au i akaia. O te mita le upumonia, Yesu Kiristo. Lea ia te. O le tusi leo Yeremia, te mnana la tatu si sila le, i le whamtalanga le tua, i mea mita i tangata.
A wale mita lo pomoni. E pe tatu foi tau le Yeremia le. Ye iwa lon fai pe lusu tolu ma lusu fa. Ia. Ba masta to amen. Mau masani ai o tau ai. Lo fa pe na feta lai mai o Yehova. Ele o se lotu. Ele o se tangata. Aua ne mita le tangata poto I lona poto. Aua ne mita le tangata malosi lona malosi. Aua ne mita fo I le mau oa I ana oloa. Tosi fia o meye tolu. Ua matua ai whaingo fia ia. Ona ave e seina tangata le upumoni. Pea masita toa aben. Vaenga ia tolu. Na ona maua le poto. Na ona maai le malosi. Na ona tele ona mea le lotu wa sau ele ini mea. Na maua mea. Ai. Mafau faulo. Ele ila se si mea vau ia. Aisea. Wa mita le poto. Ilo la, si sila whamtalanga al tuspa ia. Whawhaingo fia ile. Baenga le mo molfe au. Aua ne I mita le tangata poto. I lona poto. Amen. Ia, si sila la le whamtalanga le apostolo tusoko nito. Whai mai aua ne ia ise tasi e whaaseina o ia. A whai ua ia te o tau se tasi o manatu e poto ia le neila o langi. Ia avea ia mavale. Ina ia poto ai o ia. Pea mastato amen. Lona winga a le valea. E le poto. E le o tato. Le tau tala ia. Amen. A o leu te whamtala ina al whamtalanga al tuspa ia. Tele la tangata e whaseina. A le upal tuspa ia. Manatu e poto ia le nila o langi. Mai avea ia mavale. Ina ia poto o ia. Whawhena whaile mea. Whaipusruiva. Wa le poto le nila o langi. O le valea le iluma o le atua. Aisea. Tu sia e maua ia. O e popoto ia la tau lava tonga whitinga. Amen. E ala na ia maua, o tonga fiti le anga. Mafu anga lea leina, o tonga fiti le anga e whaia tangata. Lea leina la tau maua, ia lea ta mai lea whao na pōnei, a whai pelus fulu. I le malea, sila fia e lea li I mā natuna, mā natu o e popoto, whai mai ua whaatau waa ia. Pea mestatu amen. No e matua manino a upo le fionga le atua. Le tio whawhitai le atua, so le ta te ola mai ta ita ia ta te valea. Le tio foi whamele apostolo Paulo, I auto ono sai te isi mai lava, I lo valea. Amen. Whaitau ia le mta upo le luolkol nita leo te iai le. Olona mta upo e esfultasi. Le ia le tate o le sona. Ai whaitau iai e te maua le mele o te whamtalat. Ina ia mawhaina e. Mai le apostolo Paulo. Ia outou ono sai mai lava I lo valea. Amen. Ina e manatu le apostolo ia o le tangata. Maunlalo o ia o le tangata whaatau wa. Ai na whaia ina ele atua. Mai stato amen. Sisila le. Momoka ni te lua whai mua mal wha. O upu ia le apostolo Paulo. O au nei foi, le au soe, o te lei anu atu ma le sili o le upu ma le poto. Ina ua anu atu ia te utou I lo utala, I atu ia te utou le maua le atua. O ipe wha, mai Paulo, ele isa auni atu foi la upu, ma la utala inga I upu ma li o le poto o tangata. Me ie wha o ngai lo langi, wha o ngai tangata o le soifuanga nei.
le matua poto ai ala tau upu mana tau tala ai fai mai la apostolo peitai o te tau sauni atu i le poto faa ona po nei ma le masaninga poto tangata a wae o matua i sili o ui upu o te tau fai atu ai whaafetai ua whaalava le anganga pa ia ua ia whaasino mai ati au me tau na whai pēr mai stato amen ina o le tā ua pēr ona intervene le tua i se mea ua le ma whai aina ma natu ma whao ngal tangata le ata mai ma le poto e na te le loa ai le upu moni a le atua o le whao leo tau whai e whamatala ma mai mo i tātou le tā au le nei o le tā ua o le tangata e mita le upu moni a le atua leu whanau ai aisea langa o winga i o tangata o le lalolangi e mita la tau le poto amen e mita i le ata mai ona whaasiseina leo i latou ona le mawhai leo na latou i loa le tā ua o le upu moni a le atua na whanau ai malona a inga amen ina ia mawhai na teu i lo whilangano mo tātou loto le mafua anga na fuai na fili lo a inga malo ai ile upu moni ale atu ele ima fai o tato a inga na vau ia esa opesi fa pena fo ia na wona me le karesia ma mona a inga atu ele ima fai al mato ai ele ima fai o mato ele ima fai o onga le karesia ele ima fai al taimina o walu te talai ele ima fai ai ina ua whaalongo lo pumon. Ele ima whaina vau ia lo utali tonu le upumoni e o mai le tai au le. Le alo whaalongo i tala, whaalongo i upo tangata, face ma tangata, wha matala mai, e pe sao e mane, e le mawhai. E le mawhai a sietasi. Whawhea o le tai au le. Whaamata e whawhea lo si la fia lo upumoni. Aua ne i a vea me tu la mai. E vau i ailo mita le upumoni wa e whanawa. Le upumoni e Yesu, le e tau ave le e kalesia le ne yaso fitu, sa moa tu to tasi o le toe fio mai. Tua i o mita ya. Pea me statu ame. O te tali tonu e te matua mita ai. Langa ile ite i o tatou iai to tonu o le kalesia. O le vala au le atua, ma le te leo le tatou i lo le upumoni. Pea ma statu ame. Le lefa mai Paulo. Tau sa undi ata upu. Mai au le poto i upu, poto te le tangata le upu. Ai whaafetai o le whaasino mai le atua. Ma le mana o le angapa ia. Amen. E te ofa mali Isaia, lua iwa whepesu whaa. Mea lava lea whaauta mai. O le au whaia le wavenga i le nei no. O le wavenga lava. O le mea fo i e ofo ai. Whai mai e whano lava le poto o lato tangata po poto. E mawai fo i le mawhau whau. O lato tangata mawhau whau. Si fia au na whai e le atua le wavenga. Po le ale ata mamai. O le ale po poto. O tangata lai ai. A ona whaalia ai le mana o le atua. E whai e le atua le wavenga. Pea me statu amen. Mafuanga nai. E mita ai le loto. Whaafetai le atua. Whaafetai le atua. I lona whaonga ino i tātou i lana upumon. Tele tangata atama mai tangata popoto. O le olanga nei mari soifuanga. Ina utau te mawhau. Te mawhau au ia ta tia ia nei o tō. A o lo ainga. So leo se ainga whaatau wa ai te tonu o le matua whio. Ma tiva le ainga. O le ainga fo i le tau aloha. O te sau le ainga sili na maulalo. Sili na whaatau wa. Ai whaea le upumoni. Pea mestato amen. Whapena o e taiane. Whapena lo su mai ma loa lala mai. E ita tatou a inga ia tatou. E manato se meleanga. Manato se meleanga o tatou whai. Aua ne i vau
ia ai lo mita le upumoni. Ma le vala aua le atua o vala awina. Ia oe maha o mau tātou ai. I se e whasufitu whai pasifulu. Wa e whatua tua fo ilo leanga. Wa e whaiane. E le aise i loa mai au. O lo poto ma lo umana malama. Mea lava ia o whaaliwe sei nai oe. Whapia ifo fo ilo lava loto. Ua na o au lava. Ai le ai se tasi. O manatu i o tangata tamamai. Ia wa lava au te le manao. Ia le. Ia le mele i tono si o matou. No, isi o tama. Tele o tau le lea matai o nu. Ia tue fia, so soani fo ela tau I mea lau te fia maua leanga nu. An mafu anga leina o atu il matama. Leanga o te whaalongo le tala le tono il matau nu. O le toi ina e le poto na na. E le poto na na. Ai ai tangata whamai o isi matai e poto na na. Fesili lo ai sila le wingo le mea whamai e ala nao maia o e leanga I te le poto na na. E na te le na na ina le ata maila ia te ia. O le anganu ai whaasoa I tangata. Au tangata fo ia la e le ma o mause e no fong whaamatala mina tama I mea e tau mai. Ai na o male tele o mea. Pa mas tato amen. E le whape na tato. Ta ua nei o whainga luenga male. Me o lo fitu wha ia ia maise o si o tatu teitai. Whaftai le teitai na fili mai e le atua le langi. Amen. A o mai e le atua. O lana tō whātatala. O lana u tanga lo loto. O lana moe whaasoa mai. Ua ia ta tala mai ai. Le ata mai atoa. Ai whaasoa mai lau whainga luenga. O le poto e le na ina. Amen. Ai whamali whamtalanga duspa ia. O tangata ia po poto le ata mai man. Ua manatu ia. Latou na o latoua. E le ai ase tasi. Pa mesta tau amen. Whawhitai le atua. E le whape na le a inga o le atua. Vaenga lua. Awane imita le tangata maa nosi lona maa nosi. Fai tau le skia le lusu whawhai pe lusu lima. Hei pēr tātou whai tau whaatasi whaman mone. Ia, oe nā whoi le atali o tangata. O le aso te awese ina ia te ila tolo la tau manosi. O le fia lo la tau mamanu. Me o la tau fia iai. Me le wanau nau iai o la tau loto. O la tau atali ma o la tau wafafini. Amen. Mai o le aso e tasi e. Po le ale mita o tangata e manosi. E fai tau tusi foi leo te utanome o non tau po e manu. O lo whamatala mai le taimi foi lea na. Whamanatu mai le atua ia Mose ia Israelu le mafuanga mani. Toi tō manatu. Toi mafu fau le fastful tau sanga. Ma le taimi na ave ese mai e Israel. Ai kupito ia Israelu. Whamai whamatalanga le. Awane ai ma e ma onai. Ia e loa whamanu ia Iova. Haona e whaia whale ma maua mea uma. Awane e ma natu ifo i lo loto. O lo manosi. Ma le manosi o lo lima. Wa e maua ine mea uma. Whai upa su fitu. Ma le whai upa su valo le. Te nomelo na mta upa e valo. Aisea. Ia aua ine I mita se tasi le manosi. Ole ngaluenga pole upumoni e le atua. E whai lo le malosi. E alua lua ngape. Amen. E alua lua vai. E alua lua langona le leo. Aisea wa whaalango lango le malosi. Ai whawhetai le atua. O le mea lea na o mai al tātou ngaluenga. Le mea lea o le whaatua tua matari tonu I le atua. O tātou le whaalango lango I le atua le malosi. Au tātou whaalango lango I le atua le tari tonu ma le whaatua tua I le atua. Lea leina whaia le atua wawenga. Ai whamai e le o le aso te ave e seina ia te ila taulo la tau manosi. Fia le o la tau mamanu. Ma o le meo la tau fia iai.
Pia se masaninga. A tonu e ala ma le taeao ua fiafia se o tatou le malosi nei. Au vaai nei i tangata foʻi e leai. Ia foʻi le au tiitia pasika foʻi e leai. Vai ai po le ale malulu so le tate vaai atu ai. La feoti le maalilili ai. Fai nei li ofu lima pupu. Vai atu e loa tu tangata lo latou malosi lai ai. Amen. Tatou so le matua tatau oti maalili ni tai. E tinga le malulu. Ia ai tatou te mafofau le mamalu o le atua o mamalu ai. Lona malu pa ia. Wa tatou leo mai e whaalaolango se i maua o malosi o savalvali po le ate o te malosi e lei aso ona o walu lo le loto. A wa tatou wala la usu mai lava. E pi o le nau le eila le waitafi. A me tatou amen. Aisea le malosi fa mei tusio salamo e balusu fa. Ta vita e savali ma le malosi e tupu pea. Aisea e tupu e le malosi. Tangata e whaalango i le atua. Tangata e doa whaalango i le atua. E le ave e seina i le atua le manosi. Vaenga e tolu, awane i mita le mau oa i ana o loa. Te mantua fo i tangata mau oa fo i sau ia Yesu. Fia alu, fia tausi polo inga fia alu i le langi. Ai whae atu e tausi polo inga maustai. E le mana oai. Fai atu alu e whaatau ana mea uma ai alu e ave ma tangata mativa. E matua ita fo i alu ma le tinga. Ai sea ona i tele ana mea. Pea mai stato amen. Whaafitai e le ma whaia e tātou na whaia na mea. O leo o tātou e taimi wa uma le taimi a le atua. O tātou e le taimi wa le toi manatu a mea matua i whau ni me se tele. Whaatele ni tupe. Pau wale mele wa iai. A maua me whaia i ngā ruenga Yesu. Ai tātou whaatali se i whaia Yesu rwa venga. Mo i tātou o tangata reo pomoni. Pea me se tātou ame. E a fio mai Yesu. E le a fio mai mai. Oso le tele ali o mea. Ia tele tupe al tangata lea. Le a ave o ena wa tele le oa maltamao ai. E le ai ele o le melna e ave i tātou le langi. Amen. Lukas fulua fai pesu 5. Tala ia te foi ia te lātou. Ia o tau, ia leo o tau ia te o tau. Aua le mata pea pea, se vai. E ala na mo ta tala mai le melo le mata pea pea. Ona o le melea e lea le ina tupu le mana o na o le oa mali tamau ai. Waile o, a waile ola se tasi i le tele o ana mea ua ia te ia sa o le lei. Amen. Ele ola po la le tele o mea il tangata. Ele ola ai. A o mai ale aso e oti ai. E oti ona alu lea. Ia awa ave ma isi tangata mea uma. Le whamai whamtaranga whai tau whai upo soane le suwono. Su fitu su valu. A wala au ina la oia nane. A o ai e whai ma ia na mea uma wa ia te oi. E whai mo le tangata. Amen. Vai e. E whai mo le tangata. Al mana ia na a matua i whaia. A o toa e o matua pala ta vale tu lo lai ai. Ia ave lo mantangata nau sau. Ia pa wal mea pala nau e mau. Ia mela le sau al matna o mea fau a mea le ai. Ai. E le levana e whao ngā ina mea fau. Ia ale la whao ngā e lesi. Ia mastato amen. Ai sea. E le se tangata e ola le tele o ana mea. Na te maua. I sira whatu sio Timoteo e sfurono. Ai ono fitu fitu matsuvalu. Ia e matua whai atu i e mau oa le nei o langa. Aua ne i wha maua lunga i lātou. Aua fo i le wha atua tua le o loa e wha le tu mau. Wai le. Ana whai mai o le o loa e tu mau. To i tātou fuli a lai whai. A o le mea li e wha le tu mau. Le tua so i fua lo fua i tele mai i tātou mea umalava. E wha fia ai. A maua la tupe o ta fia. Amen. A le se tupe o wha noa noa. A maua mea uma oka se fia. Mana neia mea uma e maua. A ala na au mai. E wha fia i tātou. E sao bese. Wa fo e sila mai le atua. E le ai lo se sfutala.
ta lo fa fa no nei foi nei ia a fa e misi aso e tolu le isi fultala si sila mai foi le tua so le toi fa no foi le stofi maras for alan si sila mai le tua o sapati sa ele tupe ana ese melana tu e fa ngai e vai le o me a mai e fa fia i tato ina ia lato wanga lele yatu ia tamau ainga ngā luenga lei ia e mata lofa ia a vatu fua a lato mea le alen tato ave fua mo Yesu i sapati se mas tato amen e i tangata e tele o ngā luenga e fai mo e fai so le ai tu lai mai lo fa ave lave fa mua lo fa ave lave ai fa ngalo po kalame Jesus se va ai lai tu wa ngalo ia na saudola ia fai mai sua malie tu ais o lau sua malie le pasta ia o le supo malie le o le fai ai malie le mana sunga se va ai lai ai se ame wala o mai ai nei ya me ino sia mal fe au le ngana te loa lana me se lana fai sa ia maua tupe ai na ia fa mua lona ai fai mai se tangata te o fai atu lesi tangata le so le la me wale ai fai mai o ela fa mua la fa fela ai ele in mana mi ole ai to ia wo fo ai vai la ai so se tangata e fa mua lona ai o la e oi na e sa pese wa musu e fa ali le oi la ai wala na musu e fa ali lenga e fa sao ai le mele fa mua le tu ya la ut fa longo fa pela le fai ai te musu ata te fai ta te lo fai ai sia wa fa mua le ai wa su e mua tupe mo le ai ai te va ai foi la ai so se tangata le lango i le porkalame le fai nei o ngalwenga e te loa le o le alo ia e sa pese e alo vau e alo e o te tala no te marua la kwa i se tuli tu ale ai le si o le tuli na e alo aia tu ale fia tala no ai tangata lo pomoni le anga se sela na mela e fai e le sa o le mela e fai pa ma sta to amen na alu ale i tal fai au so le o fai au ia i tala le mo e soi fe au tinga ina soi fe au tinga ina nei to ina na ya o tangata au lotu pe ma sta to amen ai a fa ya tul pokala me sole e mana o ai fa mua ai tu la i mai lo fa ave lave ai nga sole te va ai ai le nofo per pulwafi ai sia le ese senga o tangata o le upumoni matangata e fia e sau le upomoni. Amen. Na le fia sau. Ai le loa le upomoni. Ma fuanga na, o au mea uma nai te maua. O mea na mai fa fia i tātou. Ia, e sau pese. Whain matau ngā luenga, na fia e sau ta māloa, mai na se lau tāla. Pau a leo se ngā luenga na whai newa yas. O na sau ma. Le aise taimi e whai se ngā luenga. Ai sa mai na desa lau tala alto ina ma sani ana fainga ba ya o fatu lo sia fana so a o tata o ele mana o ale mele ole ben ngol mana o ya man venga ai amal tupe ino tata ma fo wa mata no tau le fia wa fo le tupe mai se fai ai me ngal venga le tual ni sapat pa ma sta to amen ia ma fa tau se me ai tai e sa Maria ngale ale tau le mele e ana na tatou maua mea a mai e tatou e mai le tu se fa fia oi a ona fia ia wa tele lo fia ona avele o mea mai Yesu pe ma tatou amen ona e ngale leile a ona e ngale le e te batu fua wa ya o le matalofa wa le ma faina tau fia ai sia wa le va ia lo nau ma lo fia mo le upomon le tatou te au nei Lukas Rono e vai la tala le ia ina mau o man tangata ni o la sala
O le tasi tangata mau oa, ua ofu le ofu pauli, se vai. Ele mawhaia se tangata mativa na ofu ai. Ele maua se tangata mativa, ofu pauli, ofu tangata. Male ie vavae, ua tali le leia lava ia yaso uma. Maua ana mea yaso uma, pea masitato amen. Te ele o tamau ainga, aso uma, maua yaso uma. E le whapena tangata mativa. Tangata mau oa lea. Ia wa aila tangata mativa. Mai pelu sifuru. O le tasi tangata mativa fo ia ingoi ala asano. Ua taatia ilo na whaitutoa. Ua lilo ili papala. E vai. E le ise ofu pa au le ofu ai po se ofu wawai. Le anga fo ia mativa. E mai te mai tau male se senga o tangata mau oa. Mali tangata mativa. Pai pelusu lua. Wa ofo ina oti o tangata mativa. Ia vai lai le taimina wa oti. Oti tangata mativa. Ona avea lea o ia e a ngelu le fatafata o Abrahamo. Ua oti fo ile mau oa ma ua tanu. Ua i se oli. Na whaatau ngā ina. Te pae ai lea o ia. Tangata mau oa lea. Lea i se oli. Wa iloa ma mau atu ya Abrahamo mala salo ilon farfata. Fa ipelusu 5. Ona faiane leo Abrahamo lo watali ia e manatu. Na e maua au mea lelei i lowo langa. Na maua fo i la salo o mea leanga. A o le nei ua faa oli ina ia. Pa masato amen. A ua pua ngā ina oe. Sa e tamau a inga, sa mau au me le oa mal tamau a inga, o aso uma, o lava e te la ai, pi o le lava o isi tangata, amen. Mana na ia e alu ai tupe, ma na o le tupe whaatau ai ofu le lei. Ia e awane i whaia whaatau vanga le mea, ama i stato amen. A o le tangata mativa. Ale na ito silfiel tara angolasa. Ai fai mai. Na oti tangata le. Mau oa. Na oti a tanu loa. Ai tanu awai se oli o ia. Tepa e lea o ia. Loa mamatu Abrahamo mana salo ilun farfat. Fai ane leo Abrahamo lo watali ie. O te manao ia e loa. Sa e langi sa e maua mea ile nei o langa. Ai o la salo na faa oli ina ia a ua pua ngā ina oi si le tātou le ile tāu o le esenga o le tangata mau oa le o langa nei ma le tangata e mativa le soifuanga le nei pa ma si tātou amen no tātou uma e lesi si tātou e tama ainga e sa opese Awa o mai le fio mai Yesu le ale aso e to faina e fio mai ai e tu uma nei mea uma a ole au wala sa tatou fai ai sa tatou faia ona o pei o se afi wa musa sai o tatou loto per upore profeta Yeremia wa musa sai o tatou loto pei se afi o le ma fai ai ona vau ia i tātou mai le upu moni a Yesu na vala au ina i tātou. Le se senga na tangata mau oa, man tangata mativa. Tangata mau oa e ta fili sau no le oa. Tele o mea na te maua. Wale mawhai ai. Ona matalala na va ai lesi ona uso, ma lesi ona ainga. Amen. Wale mawhai ai na matalala na sila ili atua. E na te fia whaia se mea mole upu moni ele atu. Ona ua vau ia i le tele o le tamau a inga, tele o le oa, tele o mea na te mau. A o mea ia o mai. O mai e wha fia i tātou. Ha ola na e fia o maua no fia afe. Ona e anga le leilea, ma e ave fua mole atua. Pea me tātou amen. Ma fua anga lea le ina tātou maua mea o.
mita o ina ua e loa le leile atua. Maanga le mulmula le tātou le sona tai au le. Tangata i loa le leile atua. Wha mai e o le tangata e mita. Maa fau o ia. Wai loa i ale atua, wai loa o ia. O ye ova le atua e whaia le alofa. Wha masinonga, le mea tonu. O mea ia fia i le atua. Pamasi tato amen. Tangata e loa le leile atua. E le ngata i lea. Ale Ioane sufitu fai pe tolu malfa. Le ola e wha vau foi le nei i alato i loa oe le atua moni e toa tasi. A toa ma le ua e awina mai o Yesu ke biso lea. Ua ou tu watu le vi inga yante oe langi. Ua ou wha umaina le ngaluenga na e tu uina mai yante au o te whaia. O Yesu le iron tama. Wha mai ua ou wha umaina le ngaluenga na e tu uina mai yante au o te whaia. Ua hao na e mita ina ua e loa le leile atua ma oi loa. E le mawhai ala na vau ia lo tātou nau lupu mo. Ma me whai. E le ngata ilea. Tātou te loa wha ngā luenga tu ina mai e tātou whai. Pea mas tātou ame. Tātou te loa wha ngā luenga. E ala ngā luenga. Ma sina ato nei. Ua ta otol tātou po kalame mo tātou sauninga. Sei mai sa mo. Ma sina o kuso. E alu i tātou. Ala ma sina nei. Ua ta tala mai lava noa. E oe moe. Ina ia wha le tātou po kalame malmana o mi olo iai. Pea mas tātou ame. Aisea. Wha le ngā luenga na tuina mai e tātou. Tātou te whaia. Awa oi a whaia. Whai tau tusio, e feso e lua whai pesifuru. Wha mai o lana lava ngā luenga i tātou. Na whaia i tātou i ake viso Yesu. Ina ia whaia o ngā luenga le lei umalava. Mai le upua tā vita ia Solomona. Lo watali ia i loe oe le atua o lo tama. Ma au auna ia te ia ma le loto atoa. Loto fia. Au mai su e Yehova o loto uma. Sila fia o mafau uma o manatu. Fai mai leo. A fai e te sairi ati a te ia. Ona e mau ai lea. Ai a fai e tu ua o ia. Ona tu lafo ina lea. Oe e ia e whabawau. E le tio wha mai a. Lea tua ia ta avita. A whai e sawa vali lau whanau i o wala. Mao lātou tausi au polo inga o whamsinonga o tu la whono. Ona le motu leo le ngafa tā vita o lau a inga i le mā lo le atua e whawavau. Pames tātou ame. E le motu. E le motu le ngafa o lau a inga. Aisea, hao na tātou i loa le atua. Le kale sia le atua le tai au nei mai tātou uma. So se tangata i loa le atua e au na ia e na te au na ma le loto atoa. Ma le loto e fia e whaise mea. Amen. Au na i le eise me tau fia. Pea ona tātou i loa le atua. Lea tātou te au na e. E te ofa matusi whoro tani e na sutasi tosu lua. O e i loa le atua e wha malolosi ma whai o mea te tele. Amen. Pea ona tātou i loa le atua. Au na oe. Au e te wa aifua po o ai le sau. O ai le iai. Au na. Langa o le mele na. Mai tātou a inga rupu moni. Amen. Tātou o mai tātou te au na i le atua. E ati na e ranga luenga le atua le tino malale nganga. Ai au na ma le loto atoa. Ai whai ma le loto fia. No a ona e whai fia se mea. Pe te wa e atu e le stangata le whai upu mai te oe le sau e lango. So le oso ai al fia lo loto. Te wa e atu lo a inga ma se o whanau e tupu al fia. Te whamata la iai. Au a tātou te pole se ona au mai tātou e le atua lupu moni. O tātou au na. Tua fuli au na.
ai au na ma le loto atoa, au na ma le loto fia I lumo le tu. Mita fa moe, manuia, toe mita I poponga. Roma 5, lusu, lua maltonu. Mita foi tātou, mal wha moe le manuia, mai le atua. E le ngata foi lea, a ua tātou mita I poponga, ina ua tātou I loa, o puapuanga fai mai e tupu wai le onsai. E sa pa ia le launga al pola solulu. Amen. E tupu le onsai. A tusi lena fai le tātou le sona, lua konitos futas, a esi silan fai mua. Fai mai la apostolo Paul se ono sai te isi mai ia te au. Amen. Ia to ono sai te isi mai lava ia te au. Mita le wha moe. Le a inga o le atua. Aua ne ia vese ina le wha moe le upu moni. E te mita ai. Le ngata mita. A o le wha moe le manuia. E le ngata fo I lea. Ai tātou te mita I poponga. Le ona o I le tupu mai ai le ona sai o le opa ia. E wha umaina le taua, ma le vala au. Lea na vala au ina I tātou le tua. Lua pe te ue mo pe lua. Ia wha te le ina ia te o tau le lofa tu noa ma le manuia. O lo o tau I loa le leile tua. A toa ma lo tātou a lii o Yesu. Ia whaateleina. Pea masi tātou ame. Ia whaateleina ia te outou. Lea lofa tu noa ma le manuia. I lo outou I loa le lei o le atua. Ia te lelo sila fia o le atua. E le mawhaina vau ia lo nau. E te au auna ma e wha o maina le ngaluenga. Ma e mita hai le upumoni. Pe a o. Na e loa le leile atua lea tātou te au auna ia. Wa ia lai whai mai te oe. Wa me te sila ti ai. Wa me whaati ngā mai resi. Pe hao ona ia te oe le mita lea. Te sila fia le ai. Lea tua lea tātou te au auna ia. Whaftai le tātou ngā luenga. Whaftai le lango le tātou ngā luenga. Matangata te to atasi o ainga. Kale sia, lau whai ngā luenga. E oa nei o tātou mātua. Pea masi tātou ame. Whawhitai, e ala na lango malos. Ona e te lelo lātou sila fia o le atua. E ala na lango lo ainga. Te lelo sila fia o le atua le tātou te au auna ia. Tātou te mita ila. E le mawhaia I se metasi. Ona wau ia lo mita le upu moni le ana wala uina I tātou. E le o I lātou le tau sia la sala I le upu moni. O le upu moni le nei. Pea mai tātou ame. Lea te sila fia maulo. Ma fuanga na e te mita ai. A ia au aine I wau ia ai. Lo nau e whai mele lei. Lango e ngā luenga le tu. Awa wale stai. Umal taimi na to faina. O le tāua I o le tātou sauninga al pōna pō. No alu al fale o te mafo fau. Mana ia le. Whamantunga ai whapea I a tātou I aso mama taimi No le winga lau tana. E ei taimi e. Whale tonu mai leo lea wa aile matua I whainga tunga. Amen. Matua pulu nau atu. E taimi tātou te manatu ai a le stangata ia o ia o sili atu ai. Au tāua leo tātou sauninga le ana whai ana pō. Sauninga o le whamantunga. E toi whamanatu mai ai ai tātou. Le taulanga na saunia le tātou li I whaola. Le alo pele o le atua o Yesu Kiriso. Le taulanga na ia saunia I kale vario. Ona o oe maha umanai o tātou ai. Tātou au auna lupu moni, ia tātou whamano losi ngā luenga le atua. Tātou whaalango I le atua. Tātou tali tonu I le atua. O le atua na te whaia wāwenga I tele.
e le mawhaia i e se mea tasi, ona wau ia lo mita mita le upo moni le naia te oi. Whamanuia le atua nei tai au, anga leile atua le tātou ainga, lo whale atua o maile manosi, whale atua o maile loto e tasi, fi nau whaatasi ai, lo whale atua ia iailo na mawhana whana i ainga uma, ma ia iaile file mua le atua, i aso uma ma taimi uma, au tātou wā ngai atu i taimi whainga tā leo langa, o taimi tātou te le ma whauwhauina, o mea tu lai mai awal pungsa, au tātou turi vai, tātou te manu manoa, e le ma whaiai, ona wau ia lo mita mita, i le upu moni e Yesu. Amen. Ia o la latu ia, suatu ia la nau au na teitai o le whalitolu i lo no whanga ni tai au ia sei alanga whale utele se amene. Langa la se whaftai mo le sona mātango fia na ni tai au. Ia, mo le atu le anga whaftai tele le sunga pasta palasi. Ia, tusa male nei le sona mātango fia ua e whanga mai whainu wai. Ia le whanau o le tua i le nisa pati. Te lo sausi taimi ia tulai ia tai o tanga luenga ia po pasta meki ia po pasta fo ia tonuina ia le pe au po le sona le tai au ia au talo le tai au ia ngale leile tu e lo soifua vai pele poto malata mai awal le tula iai whangaino le whanau le tua i desa pati mo le sa pati ia te lo le utula mai tatu tia kono mo tanga au ne tatu taulanga fase lausfu ma le whalevi ngo le tua Wai wina tātou le sona nei tai au i ono wala wina leo te tai o a inga sauta sunga le whawhenga inga pasta le waa mo le talo e whai wina tātou le sona nei tai au whawhenga.
aftai tele lava le atua le nei tae ao. Aftai le saito le upumoni ala o fio. Mātou whaalongo i nei tae ao. Whawhiawhia ina lava o mātou loto le atua. Aftai le o mai o lau upu ia te mātou. Tai whaamanatu mai le atua o mātou soifua maola i nei o langa le tuma. Mātou mita mita i le upumoni wa ia te mātou. Niela o auna na wala mai e lo fina ngalo. Whaatumuina ma whaateleina le mau mai lau fio. Ia wala vala wina wa e vala wina i soifua. Tu laiti a kono mtaulanga o la foina. Le tua amore mole. Ngā ina e whiau man ngā luenga wa e vala wina. Whaatino i naiso se vaenga le tua mo le atina ina. Mātou whaafutai i le lofa o lau fio. Na e whaamanuia mai a te mātou. Mātou talof sa soani mai, whauina o pokalame nei sāpati. Lau lava suafa Yesu. Amen.
talua i o le tātou sauninga o le alu i lunga o le ea. Wha mole tāu sangaina le malu le tātou tāpua inga. Pe mwhai lava no tau sūmeanga i luma. Le anga olo o tau tanga i atu i ai. E matuanga o ngao lava luma i tāu sangaina lea wha mole tātou sūmeanga i luma. Ia wafo le whaatumuino tātou na fua ia e sili ai le matango fio le sila mai moa mai a le tātou ngā luenga i whafo i o le soso atu le mareanganga whaaloalo whaamole.
Tato e whatalofa tu tato fia ne tula fia fita tai au talofa. Wala au whapitoa tu lava whaatanga malo si ufonga matango fie. Tato te pese whatasi ai. E vi ia lea tua. E tā ole maa moe. Na pasia mo oe mau. Tasilo 5 vi inga lea tua. Tasloa. Valu tolu le ve inga le atua, valu sfulu tolu. Paalongo e le tala le lei. Sasi loa.
tolu wha o le vi ingo le atua, na awina mai e Yesu le atua, e maliu mo oe ma au tolu wha o. Na awina mai, whaafonga mai a li i tatou umba lava, matango fiele pepe fau tau o li i tasi lua. Malosi mai a li i sili mawha maoni. Oli ia o tonu ua fio le tupu ono lua le vi inga le tua ono sforma le lua. Joy to the world, the Lord is come. Oli oli tas lua. Fonga tatawa fia la langi mai le mesquire fai upu e lua, malosi mai mesquire tasi lua. Tasi lua.
sa wa mene vi ele atua. O mawalunga le vi inga le atua ilo si fonga matango fie ele nei tai au. O te wala watu mal whaaloalo tātou tutula e whatasi ilunga a o a whai a ngai mel au whainga luenga ilunga o le whata whaafitai. Lo mātou tamae o le langi. Ua tūtula I lau nuu ua whaasifa o lau au whainga luenga tō fia le nei tai ao. Ua mātou sauni e o si atu le nei taulanga I luma o lau fio. O le leanga anga sae se e fio mai. Te talaina o mātou loto le li e wha fio iai le mana o lo lava nganga pa ia. Ia mātou osi taulanga whatasi ma oe I le nei sapati. Ma ia o atu la mātou vi inga I lou lava no fuali I le langi. Wha mangalo I mātou no Yesu. Amen. O le ia mataina le tātou sauninga ma le whawhirainga le tai au. E le tātou sauninga o le whauina o le tofi toi ina.
I tono le kalesia e whapeo na masani ai. O le Moro atu rea mbal whaanoaro le itai au le sungal to ina ma le whaltua e sumairu manei. Ia mo le whawina o la o tofi to ina I tono le kalesia. O le sungal to ina ia manseunga ma le whaltua ia liu le itai au ia wa whiwhilia I la ua ma ua. I sila foi ele sungal whawhiangainga ma ua whaiunga whanoina foi ma si ao le kalesia ia whiwhilia I la ua ma bea o to ina whawina tono le kalesia e tusa o tulanga whātau to otoronga luenga ma e a fuai o na la sia mausia e se to ina o na vea ma to ina ngalue ma to ina whawina. A o lau whaita wina ia se vaianga ma le whionga ne tua ia I le neita hao e whātau le tofi lea to ina ia mai se foi o tofi tia kono I tono ngā luenga ne tua. O le upu moni le nei Pei nau se tasi le whaiwa le pikopo, po to ina. Nau ia ngā luenga le lei. Le nei, e te tau le pikopo, ia le matau le ngaina, le whaia wai le whawhine to tasi. O le mātala, le whautauta, o le a mio le lei, o le alofa I tangata ese. O lena te mawhaia na a atu. E le se inu tele I waina, e le se whastangata e le manu I onoa, e anga manu, e le se whaiwhinaunga, e le se mata pea I tupe. O le pule le lei I lona lava ainga, lo usustai, mai ante ia o lana whanau, ma le fi le mu lava. Wa fai le loa e se tasi ona pule lona lava ainga, pe whape wheo na tausia ia le kalesia le atua. E le se whaantoa lotu, nei whawhete ina lona lotu. Pa ule o ia le whasala te apolo. E te tau ona ia longo le leia o ia e la tau o itua. Nei upulanga ina o ia mpo wantu le mai leia te apolo. O whawhine foi e whapea lava o na whaamtua whawhine la tau. E le ni whaantua upua a ia mantala ia whaamaoni I mea uma. A mastatu amen. O nei wahenga ia mo whaitawina e whaamatala mau ili ai ia le tofi to ina I tono ngā luenga ne tua. Whai mai le whionga ne tua e le te tau I se tasi wa mea e te ia ngā luenga o na whale tonu lona ainga. E te tau o na longo leia o ia le wa ainga tangata. O inga e maua lunga le tapula. E maua lunga le sisila le tua, e maua lunga le wala aua le tua. Na wala wina ai. Mai e leo a whai le iloa se tasi o na pule ilona lava ainga pe whape whio na tausia ia le kalesia le atua. O le wala aua le atua I taitai na tō fia mai e le ngata o whiwhiau o tō ina te akono e leo se mea la ngata tau le avea ma taitai ma tō whinga o ngā luenga ai le iloa whai lona ainga ai le iloa pu lea lona ainga. O a foi whamtaranga lea pole upol tispa I. Whai mai e lesi tangata e inu tele I waina. Tangata e tasi lana wā e le lua. Pea mai stato amen. Whaftai le wala aua le atua na whiwhiria I le au whai ngā luenga. Tono ngā luenga le atua. Whapena foi whawhine. Ia whamtua whawhine I la tau. E le ni whatua upua.
matala e whamaoni me uma. Whatua upua, whai upu i tua. E senga luenga le tamana wala wina ai. Ole a le tinae lango lango, tu whatasi. Ai le whai upu mai tua. A o vaenga ia tāhua wa o mai le tai aure nei. E toi whamanatu mai ai tofi whau o le kalesia. Wa o mai le atua, e taita ina ilana e kalesia. Ina ia iai le mataala, ia iai le whamaoni, ia iai le alofa, ia iai le mata alofa, ia iai le lango ma alosi ngā luenga le atua. Ma le talo le tai au, ia bea ia, le tai au ma le filifilia o le sunga taina ia plei upu a maise le fatua ia la liu le tai au o se whamanianga i te tono o la wainga o se whamanianga i kale si a le tua e whapeo na filifilia ma wala uina ai ia lofa le tua ma ia iela na whamanianga ia bea lo sunga taina o se taina e tu i au tafo lau whainga luenga tu i au tafo teitai lango ngā luenga, ia vea le whatua, ia lau liu le tai au, o se whatua e tu malosi e lango e whautua ngā luenga, ia maise la ua ngā luenga o tu inatu i lumo le tua i le tai au nei. O lau ia, lau sungai, lau whainga luenga, ia o le nei tu e sumai, ia o le tātou tō tulia, o lau saunia le tātou tano, tu atu whapito i lumo le tua, ia le whauina o lana uauna e a vea matofi whau i te tonu o le kalesia. Watu tamai o le langi, o le tai au le atua, vi o mātou loto ma whamanu i lau fio. Whaaftailu whaungaina o nei mea whainga anuenga i o au. Na lātou tautua ma le au nanga wa e sila fia le atuai. Le tai au mātou te whaaftai, soifua tu ina atu, ma le soifua ofo ina atu, o lau au na tu ina ya plei upu ma siona whatua. Tu inatu se vaenga o le soifuanga ma le olanga ma le taimi o mātou iai. Au nai ma tautua i lau ngā luenga. Vei la ua te ina la au na te ina e tu e lango ma tu i au tafo lau whai ngā luenga. Ma siona whale tua le li ie ngā lulue whatasi. O nei tai au a vea i mātou o lau whai ngā luenga. I mātou te tu inatu whapitoi o luma. Whae e ato o mātou au lima tau matau i lunga o lau au na ia plei upu nei tai au. Ma siona ainga le ali ia iai lau whaamrianga. Whaapa iaina le nei ainga mo lau fio ma lau ngā luenga. A lofa le li ia wha oloaina le poto le ata mai lau fio. Le matau le li whaia i lau ngā luenga. Ia awane i mawhaia au le fili au le pongisaa. Ona whaavai vai la ua ia ma losi o la o fina ngalo maloto le li e tautua i lau fe au malau ngalwenga tai au nei ia iai lau whaamnianga mo i la ua ai maise o lau au na le atua ua filifilia whaapitoa e a vea ma tofi whaau toi ina i te tono le kalesia ia vi ia lo suafa le ni tai au e leo noa vi ia lo suafa e whaavau lava. Amen.
O le tapu inga I le sua malu o le tua le tamā. O le tua lava le alo. Ma le tua le angang paia. Vivi atu ia o tau ia Iova. Wā e le lei o ia. Wā e whaavavau lava o lona alofa. Ia whapea atu fo'i Israelu. A wā e le lei o ia. E whaavavau lava o lona alofa. Ia whapea atu fo'i le ainga o Arona. E le lei o ia. A wā e whaavavau lava o lona alofa. Ia whapea atu fo'i la tau umalava o e māta tau ia Iova. E le lei o ia. A wā e whaavavau lava o lona alofa. Se mai la se a mene le nei tae au. O le winga le nao le nei aso. O le aso le whaane ne enga. O le tae au o le whamanu. O le sāpati o vivi inga I le atua. Ai sea le mori mau al whaisa lamo I le nei tae au. Israelu e. Vivi I atu ia I a Iova. A wā e le lei o ia. E whaavavau lava o lona alofa. E ui ina so wale tai o le whiau mana ngā luenga le atua. Ai whawhita iai o tātou loto I le nei tae au o lo o tātou mapu I whangalele. E ala I le a ao ma fola fola ma le a ao anga le lei o le atua. I lo tau soifua mo so mātou wola whatau wa. E le tioa la moli mau le perfeto Isaia, a Jeremia. Ma ia whape ane, Israelu se ia toi tūwa I ala. Ma se I toi whesili I ala o leva vau. O ala o leva vau o le ao le atua na ia tai ma iailu na nuu. I le ngata o Israelu I la le tino. Ai whapelo wa lala mai le tae o nei mo lo tula I atu. Le alofa ma le anga le leo le atua sa tapua au ina ai le soifua ma le ola o lona nu. Le au afua ai le nei tae au fou. Wa tātou toi whatasia I to tonu o lona malu pa ia. E ala I la tātou tapua inga whai mo tātou whapeifu. E ia vi ia le atua. A wā e le lei o ia. A wā e whaavavau lava o lona alofa. Na ia te au leo le ava ma le whaaloalo I le nei tae au. O le a whaia leo ma fufonga o le whailaunga whaapitoa o le nei sāpati. Ai maise o le au whainga luenga. E ofo alo whaatu ai ma whaafelo I atu ai le mamalu o le tātou ainga I le nei tae au. E whaafelo I atu I le tātou matanga luenga le est. Sunga le taitai matanga luenga, Pastor Meki Solai. Fole tua ma le no whaalo. Le mamalu I le au whainga luenga. O e mautofi o le matanga luenga mai lava I tumu e o ialo ma tātou whanau. Whaafelo I atu I le anganga whaaloalo I le nei tae au. Tawia ina ia whaamanuia le atua I le tātou tāpua inga. Fia fo I le nei tae au e whaafelo I atu le tātou matanga luenga a le sento. Le sunga I le sui te tai a e noka loli le wharitua I a peka ma le no whaano. Le mamalu o le au whainga luenga
O e mau tofi mai ona tumutumu se o ialo ma whanau o le matanga luenga. Whaafelo iatu i le anganga whaaloalo i le nei tae au, ta alofa lava. Ta uia ina ia whaamanuia mai le atua i lau tāpua inga i le nei sapati. Fia fo ia whaafelo iatu le tātio matanga luenga a le West. Sui te taa i a le waa, ti o tala, wharetua ma le no whaalo. Le mamalu i le au whai ngā luenga. Ai a ona tumutumu se o ialo ma whanau. O te fia e whaafelo i atu i le nei tae au, ta alofa lava. Ia whaamanuia le atua i lau tāpua inga i le nei sapati. Manatu fo i tātou te leo wheiloa i ma mafuta mo le tātou taitai, ma le wharetua i atiana e talitonu le anganga. O loo wa tātou leina tutusa i le alofa ma le anga li leo le atua. A whiane se whawheloa inga i se tamā, iao se tinao, se uso, se tua whawhine, e fau ia te ia le nei tāpua inga wa tātou mafuta, ia anga li leile atua, tātou maua whaatasi anu whaamlianga i le nei sāpati. Maua fo i le vaai o lo tātou mafuta manisi o tātou ainga, e malanga mai tu e fio le tātou ngā luenga po Australia, ia po Samoa foi. Ia e fia le anganga e whaafelo iatu ia te oi manau tāpua inga i le nei tae au. Tā alofa lava. Ia e whaapito au ngafa se whaafelo inga o le nei tae au. E a vea i o lo leo e whai mafonga o le tātou whaletolu. E whaafelo ia whaapitoa le taitai o le tātou whaletolu. Le sunga ia sua se mai sa amene. Ma le whaletua ia fasi ma le no whaalo. Whamalo tau. Whamalo toa. Whamalo tau wivi whi au ma le ngā luenga le atua. E ui o lo ui le ngā luenga i ti ngā mo whainga tau le ngā luenga. Ia ai matua atu i nā le tū. I le whina ngalo a wāle whi au ma le ngā luenga ma le tō whinga le atua. Ua wha e atu ia te o lua tau ia no mātou whape atu. Ia whaamanuia le atua i lo lua tūlai mai. Ia liliu mai alo le lupe i lungo le whata nei. Ia ua mātou lango sua i le whiau ma le ngā luenga i le atua i le nei tae au. E ala i se mānai mai le langi. Le mamalu i le au whai ngā luenga. O lo i tūanga vale. O lo alala mai iai nisi o le au whai ngā luenga le sunga i a Sāpati. Ia o lo ngā lua mai tātou ngā luenga i Hastings, Hamilton. Ia o le sunga i Amsiolo, lo ngā lua mai tātou ngā luenga i Kato. Sunga le whawhenga inga i anau nau Folasa, o lo ngā lua mai tātou ngā luenga i Manurewa. Ia o lo i tūtau matau nei le sunga i Aleifi, whawhenga inga i Aleifi, o lo ngā lua mai tātou ngā luenga i le West. Ia malisunga i whawhenga inga ia whileu, ia o lo ngā lua mai tātou ngā luenga i peni a mina se maila se a mene vi ele atua le nei tae au. Ia e le whangaloina le au whaipese le au atou kantanga i mai ai. Ia lofa le atua ma whamanuia i si ufonga ia vevi inga o le atua. O se ala vai manino e o tuai whi au o le atua i lo fina ngalo i le nei tae au. Whamanuia le atua i le au whaipese. Ia, whapito au ngawha le whawhelo inga i le nei tae au, lau sunga le whawhenga inga pasta foa, ia la whaia lo leo e whai mawhonga le taitai o le whaletolu, le mamalu o le whaletolu, le pai o le karesia, ia e mātou te momoli atu ai le anganga o le whawhelo inga i le nei tae au. Ua vea oe o le taitai o le tātou ngā luenga, au talavau o le lalolangi le sunga le whawhenga inga ia pasta foa, ia o ia leo tō fia whaapitoa lava i le atua e moli mai ai se whi au le nei tae au. A wālau whaafonganga e whaanumia i lo tātou ngā lala, saunia i tātou i whi au ma ngā luenga. Mātou te talo lea leli, lau sunga le whaawhenga inga pasta foa, ia i le whao unga mana le atua le teime e tū ai, ia mai ai le lo tumua i se ia o le lofio au ia i le wha unga mana le atua i le nei tae au. Le upu o Filifilia,
I alu ma le mana lona finagalo i lenei sapati. Ia ina i seagaga saunia i tatou mo le ola e faavavau. O le tatou viiga o le a tatalaina ai le tatou sauniga i lenei taeao, te valaulia le tatou aofia o le a tatou tulaʻi faatasi. Tolu se lauiva sefulu ma le fitu le viiga o le atua. O le a tatalaina ai le tatou sauniga o le lauga lenei taeao faafetai. Tātou whamauralo I rumo le tua le taro. Lo mātou ta mai o lo o fio I le langi. Wa poto mai lo nuu filifilia. O le nuu pa ia. Na e saunia I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. E whai maa fio anga o lau fio. E moni mau o oe o lea tua moni. O oe o lea tua o lo o soifua, o soifua pea e whaavavau. Mātou whaaftaire nei tae ao I lau pule tō. Ma lau pule ao wa moni ei upu o le nei, vi inga wa mātou langi whitari ai. Wa mawhai ai ono toe whaatasia o lau whanau. O mātou o mai le nei tae ao. Mātou te watu le vi inga.
o le whaafitai ma le whaamanui la ua fio. A vea taltalonga o le nei tae ao, o aua fionga wa o ina. I aua nei vau ia le mita i la upumoni, o whiriwhiria ai i mātou. Whapea vivi inga o le nei tae ao, ai mai selo mātou iai le mea siri o na paia. Ia matua vi ia ai la ua fio. Mātou whaafitai ta mai, e ui le malolosi o au o le whiri ma au o le pongisa. E ui lu inga tofutofonga o whia ngai malau ngā ruenga. O le tui fo le oti o mātou la ngona ina pea. Ai whaafitai ta mai le nei tae au. O lo e apo peleina le soifua ma le ola o au auna. Whaapea lau whanau whiriwhiria. Ia awa lofo lau o fio i le nei tae au. I le umala mātou a nganga whaafitai ta mai. Le whamana tuina le tua. O le taulanga wa e momori le fata. O lo walo pele o Yesu Keriso. Wa tuina mai tongi ola nga sala tangata. Wa upu ia tangata masawa aina. Wa ana o ia wo o lava le maliu le sa tauro. Wa manua o ia o no mātou wanga sala. O le pale tui lo na ao. O whao i o na ao. O le tau i lo na itu. Wa whaamringina lo na toto. Wa tawhifo i le ele. Ina ia whaamamaina le tua. Le nei tae ao lo mātou titalo. Whaamama mai le i fonga lau whanau. Le nei tae ao ma e talia i mātou. I le nei tae ao le tua i luma. Fofonga lofo lau o fio. Si tia ta mai lau o wauna le nei tae ao. Le ala waa lau fina ngalo le tua. Mātou wo le atu ta mai lau whaunga. I le tangata i te tonu. A toa ma le tino le tua. Ina ia mawhai na mamana lau upu ma whetalaia mo i mātou. Whapaia ina ai o mātou o langa. Ma sui ai o mātou loto whaingata. Ia tuina atu mo lau a fio. Whamuria le whaafonga alo nu. Ia vi ia lo suafa e whavavau. E whavavau lava. Amen. Le tula whaaptone la whengai tātou male. Au ina o taulanga masfulai pa ia le tua. La watulea mat whaalalo sunga i te akono. Tutulai mai mo le au ina o taulanga masfulai. Ina i tae au. E whaoa tangata mea le tua. Autou, wautou whaoa o mea. A wautou whai mai, nia e au mea wa mātou whaoa. Wautou whaoa mea e se fulua iai a autou mea, a toa mtaulanga.
Kum tua whawhanoina o tau, o le nu umalawa, a wau o tau whaoa mea.
atu ma le whaaloalo na malo le tātou au fia. Tulai mai mo le tau au ina mai o taulanga ma se fulai. Nā o mea mea se fulai ai a o tō mea malawa i le whale tuwai mea. Ina iai ai mea ai lo whale. Mai au tau tofo mai ai a tau le ni mea. Ua whetalai mai ai ovo au. Pe au te leto ina pupunga le langi mo o tau. Masa atu le manuia mo o tau. Ina se ia silisili o na tele. Yovo awe lo mātou tamae o le langi, o le vienga ma le whaaftai mātou te whaafo iatu ia te oe, o no le mawalunga o lo walofa, ma lo wha maoni tamae le nei taia. Sa e te tala inai pupunga le langi e se sa mai o au whaamnianga i lunga o lo no. I le nei taia o le io mātou te whaatino ina. O taulanga e whaalia ai lo mātu walo lofa wha maoni la ufio. Ai le ngate leo sifurua ina e polo ina i mātou. E ao ona mātou toe wha fo ina atu i la ufio. Alofa le tamai e iau whaamianga i lunga o lo no o le tae ao. Ia iau whaamianga i le ngate i le tino. Sili i la le nganga le rie. Ina ia mawhai o na mātou mua i sa ili pēr i lau fio. Ina ia mawhai o na mātou wa aia pēr o au whaamianga mo i mātou. Mafuta mai oele nei taia. O no lo suafa Yesu o le matalo tuai nei. Amen. Lei tula masani fone nei o le whaitawina o fionga pai alu tātou o tua. Tusi o filfilia ele whailaunga nei tae au. Tusi o whaalinga ilon tau pue tolu. Tusi e so pele yoane mai motu fua patamu. Whaalinga ilon tau pue tolu. Tātou te whaitau whiawai mai le whai upo sifurmal wha. Se ia wha umam tau upo. Whalinga lam tau pui tolu. Whaitawina mai le whai upa sfurmal wha tātou whaitau whiawai ai. Se ia whangata whai upa lua sfurmal lua o le toi whai upa lea. Peo maulau tusi se alanga mai a mene. Whai tātou talo. Tua langi via lo suafa le nei tu aso lo sapati. Leo mātou sauni e whaitawina lau a whionga pa ia. Mātou ole lele nei tae au, soani mai. Mātou whaitau ma le manino, whaalongo foi ma le mautinoa, au a fionga o tusia. Whamunia ina ai mātou le nei tae ale lau upu. Mai talinga le poto mātou te whaalongo ai ma la ngona lau a fionga. O mai mo i mātou le nei tae au. Whamunia foi lau ono le a whamatala ma wala mai ai lau fina ngalo. A veo whamnianga lo mātou wola ma le soifua whale nganga. Whamnia ina i mātou le nei sa pati ala i au whiong pa ia. Whamnia whaitawina o lau au whiong pa ia nei tae au. Lau suafa Yesu o mātou talo whafta i tuai. Amen. Whalinga lam tau pue. Tolu tātou whaitau whiawa wai mal whai upu. Sumal whasi a wha umal ta upu. Whafunga ia i a whionga pa ia lo tātou watua. E tusi foi le angelua le kale sio i lau tikaia. O mea nei u fai mai ai le amene. O le moni mau, moni ma le whamaoni. O le amatanga o mea na whaia e le atua.
O le nei, wai whaaleo ngolua, e te le maalili, e te le vevela foi. O le mea lea o te luai atu ai a te oe ilo ngutu. O te whai atu ai a te oe. Ia e whatau atu ia te au le aura o whamamaina i le afi. Ina ia e tamau a inga ai. Ma ofu si sina ina ia e ofu ai. Ina ne i loa le maolo le lavlava. Ma le vai mata e nini a i o mata. Ina ia e pupula ai. Whauta. O te tū atu le pui pui ma tuitu i atu. Ai se tasi e whaalongo mai lau leo, ma te tala mai le pui pui, o te ulu fale atu ia te ia, ma te tali sua foi mai ia, o ia foi maau. O lewa iai talinga, i nā whaalonga mai ia o ia i le mea o whetalai mai ai le nganga i e kālesia. Whamuia le atua i la nā fionga le nei tai au. Sili le whamunianga le atua i la nā auna o le a fola fola ma lufi lufi mai lan whi au. Amen. Ukulani la inga pele le loto ma mafau fau ato ma le nganga. E le tūla e lana au na tō fia whapitoa mai le langi nā te tū whafonga ina mai lo na whinangalu mo i tai tō ri nei tai au lo na sapati. E se vi i ngā wa sa tā pena whapitoa i le tua si uwhafonga o lau whaipese. Te tala ai lau whafonga ma na mātou whaalongo ri nei tai au. Ina ia tofu sia i tātou ma wha mangianga mai le langi. Talo le nei tai au whamanuia tele le tua i lau whafonga le ainga. Le ngā tai leo la mātou whaalongo. Ia e siri si uwhafonga lau whaipese ri nei tai au whaaftai. Thank you.
ia, whaavave na sauni. Awa walata lona afiu mai. Whaaftailea i lea pese, mana nei pese mātango fie, ia ua tatala ai le launga i le so, ma o le aunga lea o le whiau le nei aso. Whaaftailea i le saunia le leo vi inga, ia mawalunga i le vi inga o le tua. Lau whaia tātou talo. Lo mātou tamae o le langi, mātou sauni e whaalongo i au fionga. Talo lea maole i lea nganga maulalo lava. A nganga sae. Se ea fio mai. Se ea fio mai a wala whapitoa. E mawhai ei ona e pai fina ngalo mo mātou loto. Pe a mawhai ai. I fina ngalo maloto le nei au fia. O lau e kalesia. Lili ia awane e tu lafo ina. Awane i ta ape le nei ta pua inga le nei aso e au noa. Ma lo feta lai mai o mātou loto. Mai lau au auna whātau waa mana vai vai. Veo sau mea whainga wenga wa e tō fia mo le nei aso. O lo sa pate a wala mai ai. O se fe aue e te pue ai pea ma sau nia o mātou loto. O mātou a inga. I le nā wha moe i te latu o tunga mau. Ia vi ia lo swafa. Ia vi ia o e whavavau e whavau lava. Amen. Ni loa le nei aso, nei sa pati. Po whirongia le tātou malu. Ke loa pe eini tātou uso walaulia. Ni uso e asi mai e fau ia te lātou le nei. E nei aso ma le nei tāpua inga. Nisi foi o le tātou ainga e malanga mai tu e fia. Nisi foi e tau le menino lau wha Samoa. Ia ua te pole e o lo i aile nganga pa ia o le tua. So soani ia te tātou ia e tusa o le neife au. O vai atua lata i le tasi. Ia o te iloa foi te le iloa e pe umi la unga pe le ai. Mawal mea o te iloa sa u su e ai. Pai atu le tua alofa i nau o maua o au e la unga. Atu le tua whialua i neiva i aso. Atu le tua e alofa mai. So soani mai e mais fe au mo i mato. I nei sa pati o tātou tau fia ai. O le sa pati mua nei o nei masina. Iulai. Ia su mai te tai o whatolu. Ia olona malo lea i lunga i nei. Tai o na tiute o tufa mai le ngā te leosi o tātou te tai. Au. Ia e tusa o le whaiva ma tiute o whata. Masani ai. Pea whatasi. E kale siateli. O le tātou launga i le asol nei. No mana o e maile. E mai le taimina feta lai ai le atua. I atan yelu. E au mai le time frame. E na amata lea na so mai e le atua. Se o mai lo tātou taimi. Te rope ei nisi tātou lau talvou e tau le... I would like to extend a warm welcome to you this morning. Your presence this morning is a blessing to all of us. Thank you for being here. Au tātou tapua i le atua. O tātou launga e maybe if more this time, for your benefits, especially as young people. I ole fauna le tua mai tai au nei. Te fa ai mo mua tātou le tua. A mata mai launga. E a mata mai le lua fe tau selau.
ma ta'u mai e le atua lona taimi. Se ia o mai ina mahea le luafe tolu se lau. Ona so o loa lea. O whaafitai le special item lea so. I le nei aso. Whaafitai le pese lea whatua umatu nei. Ia vave na sauni. Jone ilo pe to fia nisi o tātou wa lewa na lolotu. Lewa na tapuai, wa lewa na au-auna. I le atua. Ala hele i saunia mo le ola e whavau. Te le iloa, e te iloa hai ohe. Ai o le wha leonga o tātou, o le launga tai au nei. Ina ia mai mawhau wifo oi ato oe. Mawhau wifo. I lau soifua. I au mea e whai. O lau tau tala. O ngā luenga o lima. O mawhau ngā manatu. Mawhau wifo oe. Ia te oe, because e te tū ana oe. I le nufua whamsino whapena u le tau talatu. O lau tū lor whi au tai au nei. O le au tū al whi au. Ia e ola. E tuso le upomoni. E leo tātou o ne pui o le upomoni. We're not protectors of the truth. E I teime whapea I wa tātou sapi le upomoni. Au leo tūar whi au tai au nei moa u whi au le tau talatu. Mo oe malo ainga, mo au malo ainga. Ia e ola, ia tato wala. E tusa o le upu moni a Yesu. O le utuna al whao. Ma whawhawifo. Lau tala ne whaiatu mua. Ma whawhawifo. Ba a ifo a le tangata ia ia te ia. Because pa te tainga, tu loua na iosa te akono. Pa te ina o te akono, le ano mai hao tau langa. Ma na ia tato wa itua, ba ia tu itua, i fafo. Ai loa te akono le mea lai ai leo langa. Pa pena au whaifao. Whaina o sau, ma losi, ma maati, ma maai le alato le whaau. Ai tau te lei loa le mea lei leo langa o le whaifao. E ma whai. Ma fuanga nau a mai leo tu le whaau tai au nei. We must live. It's a lifestyle. Become a lifestyle. According to the truth. Live it. You got to live by it. Practice it. Tātou lau talvau. Being in a church does not make you as a Christian. Being a church member does not make you as a real Christian. It's not guarantee your place in heaven. No, you got to live by the truth. Practice it. Make it as a lifestyle. Amen. Amen. Okay. Le lua afe tolu se lau. Le whali mawhitu. Se ia pa ia le tasi valu whawha. Mai la, whai tautu se o tanielu nam tau pe valu.
Tanielu fa malama mai le tanielu mta upeiva. Ona fa matala mai lea. Fai mai e tau mai. Le fitu vai asa. So mai ma le ono sfululua vai asa. Ma le tasi vai asa. A toro le fitu sfulu vai asa. Ia leo fa mutala ngutu atu. Te leo pula me utupu tato laptop. Fitu sfulu vai asa lea. A fai tau e o tonua. E uma. I le tolu sfulu fati a. Taimina fitungia ai se te whano. A toi le fitu sfulu vai asa. A e leo ta ua mai. Le tasi valu fa. O inala. Tātou te oi loa. I le history. Ma le upo le valoanga. E su e tu. Tolu fati a. Su e loa tau sanga o totoe. A e pa utonua i le tasi valu fa. Na e umai le lua fe tolu se lau. O taimina. Na a tofaina. I le fina ngalo le atua. Na tuina mai. Te loa po manino. Te loa le manino atu lunga i. I tato vaenga lea. Lea, mele no whamatala atua nei. Lea wailunga tato lau papa. Sila mai. Tamu whaiwhi au tai au nei te tai tatou. I le ngata anga o le tasi valu o le luafe torse lau. Po le hale me so mai e le atua. Okay. Ai sila mena e mumu. Se i tatou whalai titila ma tatou wa ai. I le tolu tasi por almena tupu tolu tasi. Le tau mai le i le koluse na maliu ai le ali whaola. Ya, se i tatou wola i le sivahenga. Sila. O e ka le sia i e fitu. Sa tau na tasi ale ka le sia, tau ave mai le upumoni. Sawa ia, ma whai urfina ngalo le atua. Somehow, e iei se mea pio, a e ka le sia i a taitasi, ua se e se ai le upumoni. Efeso, mai fe au te iloa mea ia te ohe. Fe au na Yesu, na e alofa mo mua au e tuua, wa iei se mea utupu. I know thy works. So mai asemarana, same message. E in me watupu le kalesia, they compromise the truth. So mai aperkamo, same thing. Mai le ringa mumuna, le lima tol valu se pa ia tas fitu i valu, o le taimi o sawanga, the Inquisition. Taimi o le vesi o le kalesia. Ui maunga, fasiotia, oba le onus full miliona. Whanau tātou ia malama i le upumoni, malama i le waloanga. Fitu i vavalu, sa waia, tua tira, sa rotaisa, fi later whaia. Na o mai loa lea, i le tasi valu whafa. O i lea sa valo ia, le tau sanga lea e a fio mai ai. Yesu. Tas var fa. Ja, okay. Ai fai tau le tu so faringa. Faringa no mentau pes fu fai tas. Fai mai na tu atu tu titi. Na ailea e mania re so ma lian ngotu. Ai o manamba wa ona. Toi fa tepa ele tua. Mai le tusi muli o kanona. Le mele na tupu tas barfafa. Ya mai tau mai fa au. Langa e uma na o mai le ya ta ua. Au mai le history. Te le au ili me taitasi. Au fa vave na fa sau. Tas barfafa la. Lea na valo ia e fio mai Yesu.
Le iai le melea le ilunga. Ole o se whanonoanga po se feita o le feita nga inga po toa silin tele, the great disappointment. Why? To tele tangatan wha tawala to fale. They sold everything they had, because they believe in this message. E toi a fio mai Yesu, tau sanga lea. Ina ua, mahe a lade taimi, na valo ia e fio mai Yesu, wa ta ape lo leo le kalesia. Ai ei tangata. Ma fuangana na fetala ia Yesu, fai mai e ao, ina ia e to valo, study more. You need to study the prophecy more. O fia o tangata le langi. Ai le umar taime le tua. Okay. O tangata langa. Lea sa toe sue. Ma a matan fa tu ma yaile lotu a sofitu conference. Okay. Yeah. O le vaenga mo mora al fiao. Ia fa maoni le atua. Ia o me fai. Me stato amene. Ia e fa maoni le atua ia o me fai. Ia tau fai fiao. Le tau talatu. Ai tau tala I tangata, tau tala ma le wha maoni. Ko sa iari wha aua le tua na ave alau tikaia. Lea na tū lai mai ta suwaru wha. Whai mai o le wha au, lea I le angelu a le ekalesia. O lea le angelu, o le whai wha au. Le tau tala I whai wha au. Le ekalesia lau tikaia. O le mele nei, na whai mai ai, le amene, tau tala I hai Yesu, e moni ma whamaoni. Amen. Ainga mo mua lana le whao. Mo a o whai whao le tau tala atu. Mo oe le te whaafonga mai. Tātou au fia, ia e whamaoni, be faithful to God in whatever you're given to do. Whatever you're given to do. You got to be so faithful. You need faithfulness to be planted in your head, in your heart. It needs to be planted. Ia fa maoni. Tau tala foi ia tau. Tau tala fa au le tua ia tau le tau tala hatu. Yo sarangol fa au na ave le kalesia. A lau tikaia, o tangata, o lona winga, o tangata. Lau means people. Tikaios, o le whamasinonga. Tangata muli o whamasinonga. Ta sila fiel me o tupu. Wa la fwa I ele atua le organization. Ai su esesi. E istai awalu tatou la unga tau nei. Na e sila fia I lea, I wala whai. Na po poe lea tawhi. Nei te I wala whai mao. Panga mo mona whao. Pa mao ni I me whai. Iau me whai. Tiu te wa mai ele tua. Try to reach it. Awar whalango langor bai bai. Mahone iai. Tātou whai tau le, whai lai ngā suru whai pasu whamau, masani ai tātou ia. A wā, mafuanga na whai mai le vaenga mōmua. Iai wha maoni I mea wa mai ele atua I ato oe whai. Wha pena hao. Aisea, langa e wha masino ina ele atua, ngā luenga oma, nai te whaia.
Mas tato amen. Whamasino ele tua. Whamasino le whaiwhau. Whamasino toina. Whamasino tiakono. Whamasino tangata taitasi o maa. E whamasino ele tua. Mea ngaluenga o tato lima. Amen. For God shall bring every work into judgment with very secret things. Do you have secrets? Secrets? Amen. Amato tau sau secrets. Amato lai na usalau tau sanga lai nga. Don't be surprised because it is too nain for from sino. Tato te tu taito tasin for from sino. Lua kronito lom tau pe lima foi pus fulu. Fai mai tato te tu taito tasi. Ile luma le for from sino le tu tala tu tato men fai. Fa lau tele mai. Your secret things will not be hidden no more. You will unfold. Jesus will unfold every secret things, good or bad. Phạm xin ấy nè, mấy lâu tu ở vàng cái mùa, ya e phạm bao nè, giàu mê phai. Okay. A wife phạm xin ấy nè. City. Olha, ai sang wa fai ai teu ia. Why? What's your intention? That intention. What's the motive? Na fai ai teu. Why are you here? What's your intention of coming to church this morning? Why? Why are you sitting in the pews, between the pews this morning? Why? Famasino, oh my letu. He sees the intentions of our hearts. Famele, fe awale tua ya, wo loa, au ngatwenga. Fe aulea, na mayele tua, e Yesu Kristo, ya lautikaya. Lautikaya, o tangata famasinonga, o tangata walata na famasino ina. Tangata te muli sale te tau ona to yai sasia kalesia. Mai wo lo nga benga. Etele malili. Etele vela. Ma fu anga fa tolo tala. O fa poi te mo mo am fai no la nga ima ati la uma. Ai to te loa mele i lo ola. Te le loa a mele fai. Te le loa a walu te itua i o, po walu te moi fea, a esa mele fai. E fe melu po Yesu. I lo le Yesu lango le kalesia. O le kalesia Yesu. Lo le Yesu, fe mai. Lau te keia. No tau ati ate oe, o au le whai atu, na iailo amatanga no whaia mai le amatanga. O te iloa o maa mele tupu, mele rupu Yesu, o loa ngaruenga, mo mua, te le mariri. Ya? E te le vivela. O lono wiga, o lai wha ope o pea. Mas tato a mene mo Yesu. Amen. Me fai po sulono, o le nei wa fa le ngolua. Ta ua mai ai Yesu. So ua le ma lili, ele atagia mai. Ele matua vai vai. Ele matua malosi. Ai e pe o lai go with the flow. Mata yai nisi e go with the flow. Ile e kalesia ale tua.
Pa mata ia ini si whapena. Ia na ia oi hatari. E mai statou amene. O le ia te au tali. O hau ia malo ainga. O uloa ualuenga e te le malili. Te le vai e te le malosi. E te whaope o pea, e whaoleo walua. Always complain. You always have something to say. Always. Na lato le me complain. Amen. Okay. Então vai atu. Foi meu sono ole nei, vai fai le ngolua. Tele ma lili tele vela. O le melea. O te lua ia te oe ilo mutu. I will spew you out. Lau te kaya is history. It's gone. Te whea. European nisi. Talan whea tuana le la. The organization has been carried away. Gone. Yeah. Sivalu fafa. Tasiva fitu. Leana betray. O lea umai uma. E umi er tatu taimi. Leana betray ai lotele. Leana ave ai le gold medallion. Il pope. E tau watu ai le pope. O le aso fitu. O le pat. O le lotu pope. The betrayal. Tolu atau sanga. Ai le stala le sistek. Amen. Okay. Aila. Pamero lea. Tasi marfa lau tika ia. Tangata o whamasinonga mai e te le malili. Amatai tangata whapena nei tai au. Nana ufisile atua whapena au tali mai. Ufisile apena tau te tala iri whi au. Amatai e tangata whapena. Na lo su mai amatala o mai. Just killing time. Just being here. You're not willing to do anything. Just to be here. Ile malili ele vevela. If you feel good, you come to church. If it's convenient, you come to church. If not, you stay home. You do something else. That's falengulua. That's lukewarm. Amen. E me sta tu amene mo Yesu. Si, o le fe au le mala u le au. I believe na o mai le tua ye tau. Ratu le tua. Au lo o langa ma tua malpanga lo o langa. And the chief of sinners, myself. Me le tua la unga pea o ele la unga ye. Ma fu ngana wa mai ai. Ava o le vatunga la launga. Mo la vea ia. Ta fale ngoloa. Ta complain. Ta sawa na saufa umartemi. I have no heart. There are people. E iai tangata. E o lato loto nga wenga le tua. E iai tangata whapena. Their whole life is God. But there are people. They don't really care. They don't care. If you want to come, come. If you don't want to come, then you don't come.
Very simple. But e iai tangata. O lato loto atoa o le upumoni ale atua. E ola ai. O mele toluai ai. Tasi walfafa. SDA organization. What the fair? It's gone. It's been carried away. What the fair? Afai mai tu spai what the fair? What the fair? Na awale teita fu oe. Awale teita fu hao. Because o leta mo faile tua e au mai fe au, la ngor fe au na ave ala tikaia o tangata o fama sinonga. Wa uma taimi. Pa tai special item taito. Ia fa vaven sahuni. Ale alu nei fe au. Wa uma taimi. 2024, 2025, it's finished. It's finished. Ai amai fe au ile angelu por fai fe au ala tikaia. Ai amata mai fe au. Nangor fai fe au tu ala unga. Iluma tangata. Iluma le kale sia la tukaia. E atangia mai, e le popole fai fe au. I le taimi na ave iai. Amen. Masai no fai. I lau e kale sia. O le purpose na mai au le tua. Na umai e tāpena o tomo le langi. That's the sole purpose. Na mai au le tua le ekalesia. O te fai, te fai la au, le fai fe au. I sau tala e fai. E manipulate e au. Mawhau o tangata. E tusa lo pumoni a Yesu. I will never say such a thing. That will manipulate the truth. Will manipulate the minds of the people. Ile upumonia le tua. Dile ya ta watua out of my mind. Se upo te fa vai vai estangata. I can preach. I can teach. E tangata feitai ai. Why? The truth. Emele, ai sa o ta fai. Pa fonga mai tātou sister. Ai sa o ta fai. Pa melu po Yesu. Le malile le vela. That's the purpose. That's the reason. That's a mere reason. O ta fai. Le malili. Ele vai, ele malosi. Ai fa le ngolua. You stand in between. Ma fuanga no fa to yana lela. Pa mata yin tangata. Ula tulo ngato. Ya. Dangol mele le na la foi ya le tu la tikaya. La foi. Au tangata fa masnonga. Were turned away. Jesus turned away from the church. Efeso, Smyrna, Pergamo, Tuatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Supposed to be a one church with one truth. Ai uma la sanga ia. O mele na la fwa iai, fa le ngolua. Fa fe tātou church. Ma fu angara fa utua fa u tai hau nei. Ia, la fa utua tātou fa. Ola, le vang mo mona. Ola, e tusso le upumoni.
Neno fai atu na le la. E leo tātou se pui le upumoni. No, we're not protectors of the truth. No, we need to live by it. See, e fail tātou, to me, ia tauia, o te fail telo taimi. But I will never stop. I will never stop striving. Mafuanga na te whea ai. Te wapu e mai lan whea au te au nei. Te mai statu amen. Wapu e mai lan whea au te au nei. Ai wha leongo lua. Lukewarm. O lona winga. Wala whai. E teime la whai hei oe le tua. A pena a ule te utalatu. Wha leongo lua. Len tātou tanoa nei, you compromise. Lukewarm? Pa me tala istangata e tūwai lua. No, tūwai tasi. Tasi vai fialu le langi, i ailen whaintu ua mea lau langi. Mafu anga ngai complain ai. Why? Because e leo tu uma vai lua i le upumoni. Nga tasi lua e. Amen. Tangata mawhanwhana. Maenga lona lua, ie tausi ai mar whamaoni. Tausi ai mar whamaoni. Whamaoni au me whai, ie tausi ai mar whamaoni. Tausi leu pumoni. Mar whamaoni. O le lotu e ros kalapu. O le lotu e leo se vanga. Au I o le lotu e a wala tuai lou au nanga I le tua. Pape fe tatou se stek. Pa fe tatou. Pa leonga lua, lukewarm. Pa fe oe. Pa fe au. E me statou amen. Pa fonga wharinga tō whai sufitu I a. Whai mai wa iailu pomoni. You really live by it? Whai mai o te sema wā. Whai tau tusio. O kon nito whai mai wā te mātou. Le oa I nei ipu o mea. Apostolo na Paulo. Au, tātou loa valoanga. Pītau tau valoanga. Tātou loa sapati. Tātou loa a whionga le tua tau loto mai. Whai mai lupura tuspaia. Wā ua e whai mai o lupura Yesu. Wā e whai mai o te sema wā. I'm rich. Prophecy, righteousness. I'm eternal. I'm rich. I know how to preach. Mai what fatama ai ngai nao. O te le mativa se me tasi. I'm the man. I am neither nothing. I'm the man. Whai nau tau loto. Maua tu spaya. E whai nau launga. Mama ai le launga. Pa whonga tari a Yesu. Tātou whai tau. Wang mula whai sufitu I a. Ma fu angana na la fa ia le tua la tikeia. Wai na mai fe au le tua fe fe au. Ta pena tangata mo fa snoa. So e tangia mai. Le se men fai. Fua le wai e Yesu I fafo. Wala fa ia e Yesu.
tangata ia. Whai mai, ua, tele la matawa. Tamau ainga. Nei se me tasi manau mea. Mai lupo Yesu. A ua ele loa. Ua ele loa. Ya. O oio le malaia. E latu ala lo lau laua. A fe mai lupo Yesu. Foa o e loa. O nai te malaia. O nai te pangatia. You're poor. You're blind. You're naked. E tolu mea na mi mita tuai lau tikaia. Ai saule tali a Yesu. Ai maile lima. Malaya, pangatia, mativa, tawaso, le lavlava. E matua tele a. E leo ni mea na mai a tau. Leo ni mea na mai soife au. E leo ni mea na mai sa angelu. O mea na umai a Yesu. E faa upu ai. Le mea na iloa, I know thy works. Lea. So e la unga tua la. E mele upo Yesu. Mai pangatia, you're miserable. Amen. E me sta toa mene mo Yesu. O vai na Yesu. Ile ka le sia lea. Lea na ave yai lo pumoni. So e atangia mai a mata mai fai fau. Ele ustai fai fau me. Le fe au na mai le langi. Pero tasi balu. Fa tau sanga lea na umari tasi balu fa. Tasi balu. Lena la tua ia te mai tai perfetta. I lunga la perong. Tangata foi e Wagner ma la tona iai. Ma ave fe au. Wa tau tato iai le langi. Ai te ena. Leo wa toa mai le tua fe au. To fe ni so tato e tatonu. Amen, church. Amen. Fa matau e lala mai lonu forte ai nei. O e tatonu ai. Fa mele uper tus baya. Ua ele loa o o le malaia. O e pangatia, ua e mativa, ua e tawaso. Ua e le lavlava. Matau le fia. Pato e mai se tali a Yesu fa penai I le siste. Ta fa no loto. Wai, langa wa uma lau tikai al mana te loi lo mafafau. E su ele tua sesi. E ave yai fau. Mal vang muri. Sistek. Lo time in me. Sui lo langa. Sui le olanga I le tua. Pero tana fetu mo you can come to church. Your name will be written in the book. Not a book of life, but it's a membership book. Faina sau le lotu, veo ima mempo le kalesia. Nanga fai le upua, fetalenga Yesu. Ele sau atu le langi lato uma. Lato uma. O e me tau le lie. Tau tala la lotu. E le famelu po Yesu, ele sau le langi. Sistek. O le au le moao. Po mo au. Sui le langa. Sui le langa. To silfeto a sui le langa tangata. A mata foi na sui ana me fai. Wa mata foi na fa maoni yana me fai. Me sta to amen.
Sui ana upu e tau talai. Sui ana mea whai. Whiau. O le whiau lea ua mai I tusi lea. Tusi lava lea. O le whiau a Iesu na tuina mai le angelu. O le whiau. E hatagi mai, e rei whamaoni le whiau. I le warninga o tangata. I le taimi wa iai. Whiau I ala tukeia o le kalesia. Ai vai atu Iesu o whale ngolua. O malapanga. Lukewarm. They compromise Jesus. They compromise the truth. Ia le ia se mea whai nai. Tatawo, I le ia se mea whai nai. Kuka. So kei si fia le tua tatou te fia. Ai kuka per sa pati. Tatawo siva. It's okay. Tatawa mata-mata ma lue-lue. It's okay. It's a vape. Vape. It's just vape. Mamatay na ang vape. Talifia fayatu na ima. Fale ang ulua. Meron po Yesu. Fale ang ulua loa. Luai loa ifafo. Kota fea. Ele to e tau mai tu spaia. Ina mata upu lea. Wa to e alofa Yesu ya lautikaya. Wa umalon taimi wa tafea. But usui. Wa su elesi. Pai mai meron fai meron ono. O te tu matui tui. Now he changed direction. Wa le to e alu ya lautikaya. Ai fai mai wa tu i fai toa matui tui. And he asks, is there any man? Mafuangana fa utuan vanga mulmuri. Se stakolo taimin nei. Is there any man? No more Laodicea. No more. It's been carried away. What a fair. But sister, it's time. This is your time. Amen. O te tō, I le pui ma tui atu. Ai se tasi, if there's any man. E ta tala mai fai toa, o te latu ma te sua mai ia. Amen. O le whau na tai au nei. A o e whaafonga mai e kalesia. A o e whaafonga mai whau tai au nei. O le pili na Yesu. I'm standing at your door. I'm knocking. Said any man. Now, these are no more. Is there any man that will take a stand and open that door? The door of yourself. The door of your heart. When? Now? Tomorrow? Don't know? When? When are you going to give your life to Jesus? When are you going to submit all you have? Your anchor, your muimuis, evil doing. Don't forget, from Sinuina Tato.
he turns to any man. Elale, ia fai atu. Fai tatu fai tau whamoria. Come buy of me. The ouro has been purified by fire. Not fatto tua. Mas está tua amen. Lua oficina. Le ametono. Tayo falongo mai tayo ni special item ni. La ngasa. Oficina le ametono Yesu. Mai mata nini ai mata. Nei ai loa. Lele lablaba. So you may be open your eyes and see your own nakedness. So you have two options. Elua met firi ai. O ofuna mai a Yesu. Or nakedness. Imagine walking around with no clothes. Disgusting. So disgusting. Famelo po Yesu. May fata wa tu ya. Come buy of me. Auro. Pa tu tua ile tua. Pa mai na lefi. O mor petero, não tá com o mor foi perfeito. É meio le. Toftofoina lo to fato tu sili lea. Ilo le aulo. Toftofoina lefi. Mai ei ulvi inga eu ma malu. Mai ul manuia. Le aso e fio mai lo tato li. Yesu. Nang pa ia. Stato amen. Mai ole man malu. Tat fai tau fatasi famole. Si, dus vi fioto. Ele opong sale langi au mena fai. God sees your cry. God sees the pain. Si la fia le tua the struggle. Tau fai au sia rantapla. Melu per tu spaya. O le manu malo, the overcomers. O le manu malo. Mai o te vatu ya te ia mateno nofo. Fa tasi mau I lo nofo ali. Amen. Fia o ai. Fia nofo ali o Yesu. Ta le lava nofo alo papa. Ta nofo fa longo ti ngal tua. Don't fail to move around. Fai mai over to spaya down nei. O le malo for who? For overcomers. Not everybody, just overcomers. Now la toa e malo. Ele ia istangata faiaina. Le istangata falongolua. Now tangata malo. Mai o te vatu ia te ia. Ma te no nofo mau. I lo no fali. E pei o au foi. Na o malo. Ua manu nofo foi malo tama. I lona nofo ali. Oh wow. Imagine sitting on a throne. You're a king. You're a king. Take part, my Yesu. Ilona no ali. Partakers of his throne. Imagine sitting
put side by side with Jesus Christ. It's an amazing scene. Ele tau no yai. Ai fa manu po le tua. O le manu malo. Au tua fa utai au nei. Ia ola. Leo pomona. We must live by the truth. According to the truth. Ia ola, ia tātou ola. E whea tau le tau talatu. Ia tātou ola. E tusa o le upomoni a Yesu. So i fua maola hai. Whaavai ai o tātou ainga. Whaavai ai le kalesia. A le tua whaftaisi o tātou taitai. Tai o nenga luenga. Ele compromisinga ia. Le upumoni ale tua. Ele compromisinga ia le valoanga. Se lau pasene ro te tono. Tai lena mai ele tua. Tai tato. Ile ola e whaabau. Ele tua nei tai au. Ona Yesu. Amen. Se lang basanto amene vele tu al nei tai au. E ile manantu mawalunga. O le aua mautu anti ai o finga ngalo ma fa mo le fa wale tu ai le tai au nei. Fa mailo no fautuina. Ia tanto wala en tusa ma le upumoni ale tua. Foi le o le vinga ile tua tauia o se fatu. E pau anti o tau fina ngalo wa uma na suoto seneina. E le ngang pai o le atua. Ina ia tupu man ta lau le feau o le atua i fina ngalo. Ma wha moe le nei tai au. Ma sauni ai tātou le ase a fio mai ailo tātou mtai. Anga le leile atua i lana wauna. Le sa wala mai ai le fina ngalo le atua le nei tai au. Ia fwai anto le tua le ponto ma le anto mai. Ia ua le fe au ma ngā luenga le tua. Wa tō fi ai tātou e lo tātou tai. Ma nantu le nei tai au la ingo le tua. O le a tātou tulai whata silunga. Whai wina sauningo le launga le tai au nei. I le vi inga wa saunia le nei tai au. Whaftai.
Ia vai lo mātou tamae o i le langi. Whaaftei tele lava. Le maualunga o lo ao. Me a mai ele nei whi au le li e mo i mātou uma. Lau e ka le sia le li e na e tō fia i le toi taimi. O le lea matatalo i ngotoi fo i ai o fina ngalo mo mātou loto. Le whi au na e au mai a le li e tā pena i mātou. Ia vave na mātou sauni mo le nā wha moe moe. Ia vi ialo swafa i le nei aso. Le nei sa pati o mātou maua whatasi. Ia vi ialo swafa sisiria se ono Yesu. O le matalo toi nei. Amen.